Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua, mei Salt Lake City, Utah, pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou toʻo mai e foʻi himi ko eni, pea mei he hiva ko ia ʻa e Tāpanekale. ʻOku ou tui ko e ʻelito ia mo e kakato ʻo e lēsoni ko ia ʻo e uike ni. ʻA ia ko e tohi ko ia ʻa Hepelū, vahe ʻuluaki ki he vahe hono ono. ʻOku tau tipeitiʻi foki ʻe he kau tangata ʻiloʻilo folofola, pe ko e kau sikola. ʻO ʻikai ke ngata ʻi he kau sikola ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ʻoku ʻomai e kau tangata ʻilo folofola ʻi he ngaahi lotu fakakalisitiane. Pe ko hai koā naʻa ne hanga ʻo tohi mo fakamāʻopoʻopo, pea tuku mai ʻa e tohi ko ia ʻoku ʻiloa ʻi he ʻaho ni ʻoku tau ako ki ai, ʻa e tohi ʻa Hepelū. Pehē ʻe he niʻihi ko Paula tokua ko e ʻaposetolo naʻa ne hanga ʻo faʻu e tohi ko eni. Pea he taimi ʻoku nau hanga ʻo vakaiʻi ʻa e founga mo e natula ko ia hono faʻu e tohi ko eni, ʻoku pehē ʻe he tokolahi ia ʻoku kiʻi kehe siʻi ia mei he ngaahi ʻipiseli pe ko e ngaahi tohi ko ia ʻa Paula naʻa tau ako ki ai ʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau situʻa mei ai. Pea ʻi he ʻuhinga ko ia, ngalingali leva ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ko Paula ia naʻa ne hanga ʻo tohi ʻa e tohi ʻa Hepelū. Pea sio leva e niʻihi ia ki he meʻa ko ē ʻoku talanoa ki ai pe ko e kakano ko ia e tohi ʻa Hepelū, mo e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, mo e ngaahi fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Pea nau pehē leva ʻe nautolu ia, ngalingali ko Paula naʻa ne hanga ʻo tohi ʻa e tohi ko eni. Ka ʻoku tui fakataha ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni mo e ngaahi siasi fakakalisitiane kehe, ʻo nau pehē ko Paula naʻa ne hanga ʻo tohi ʻa e tohi ko eni ʻoku ʻiloa ko e tohi Hepelū. Ko e tohi Hepelū naʻe tohi ia ki he kakai Siu. Kakai Siu ko ia naʻa nau hoko ko e mēmipa ʻo e siasi fakakalisitiane ʻi he kuonga ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa ko eni. Pea naʻe tohi ia ʻi he lea fakafonua ko ia ʻa e kakai Siu. ʻA ia naʻe tohi ia ʻi he lea faka-Hepelū. Naʻe ʻikai ke hiki ia he lea faka-Aramaic. Mou kātaki pē ʻoku hangē naʻe kiʻi puke e tama fai polokalama. ʻOku ʻikai ke tohi ia he lea faka-Aramaic, pe tohi ia ʻi he lea faka-Kaliki. Naʻe hiki fakahangatonu ʻa e tohi ia ko eni ʻi he lea faka-Hepelū. Pea toki hanga tokua ʻe Luke ʻo liliu ʻa e tohi Hepelū mei he lea faka-Hepelū ki he lea faka-Kaliki. ʻA ia naʻe ʻasi ko ia ʻi he Tohi Tapu faka-Kaliki ko ia, ko e Septuagint. Pea toki liliu mei he Tohi Tapu faka-Kaliki ko eni, ʻa e Tohi Tapu ʻoku tau ngāueʻaki he ʻaho ni, ko e Tuʻi Sēmisi, pe ko e King James. Ko e anga ia ko ē ʻa e talanoa tokua ʻa e kau tangata ʻiloʻilo folofola ki he tohi ko ia ʻa Hepelū. Pea naʻe faʻu ʻe he tangata tohi ia ko eni ʻe Paula ʻa e tohi ko eni ia. Naʻe fakataumuʻa ia ki ha kakai naʻa nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Naʻa nau ʻiloʻi ʻa ʻĒpalahame mo hono fāmili, pea mo e tāpuaki faka-ʻĒpalahame, ʻa ia naʻe tukuʻau mai mei ai ʻo aʻu mai kia Sēkope mo e faʻahinga toko 12. Naʻe ʻiloʻi ʻe he tama faitohi ia ko eni ʻa Hepelū hono ʻave kinautolu ʻo nofo pōpula ʻi ʻIsipite, mo e ʻalu atu ʻa Mōsese ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu, nau fononga mai ki he moʻunga Sainai, fakahēhēʻi holo kinautolu he taʻu ʻe 40, pea toki fakahū nautolu ʻi he malumalu ko ia takimuʻa e tangata ko ē ko Sōsiua ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea naʻe hanga leva ʻe he tangata ko eni ʻe Paula ʻi he tohi ko eni ʻa Hepelū ʻo toutou ʻomai ha ngaahi fakamatala mei he Fuakava Motuʻa. ʻI heʻene hanga ko ia ʻo fakamatalaʻi ʻa e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi fakakaukau naʻe loto ke mahino ko ia ki he kau Siu ko eni. ʻA ia kapau te ke ako e tohi ʻa Hepelū, te ke sio ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala ia meia ʻĪsaia, ko e Saame, Selemaia, hai fua e kau palōfita ʻi he kuonga kimuʻa, ʻoku ngāueʻaki ia ʻe Paula ʻi heʻene tohi ko ia ki he kakai Hepelū. Pea ʻoku kau eni he tohi faingataʻa ʻaupito ke te hanga ʻo mahinoʻi, kapau te te feinga pē ke te ako ʻiate kita pē. ʻE toki mahuʻinga mālie e tohi ʻa Hepelū ia, kapau te tau ngāueʻaki ha ngaahi maʻuʻanga tokoni mei tuʻa, mei he tafaʻaki, ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e tohi ʻa Hepelū. Ko ia ʻi he teuteu ko ia naʻa ku fai ki heʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni, naʻa ku feinga ke sio ki he ngaahi tokoni mei tuʻa lahi taha te u lava, ke lava ke tokoniʻi au ke mahino kiate au e tohi ʻa Hepelū, pea lava ke tokoni ki he fakamatala ko ia ʻoku ʻomai he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au, ke lava ke tokoni kiate koe ʻoku ke meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ke toe fakaloloto ange ʻa hoʻo ʻilo ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko eni. Ko e tefitoʻi tokāteline fakalūkufua ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakamalumalu ai ʻa e tohi Hepelū vahe 1 ki he vahe 6, pehē, ko Sīsū Kalaisi, ko e tangata tohi ia hotau fakamoʻui. ʻO hangē ko e himi ko ia naʻa tau fanongo ko ia he kamata ʻetau polokalama. Ko e tohi ʻa Hepelū ʻoku talanoa ia kia Sīsū Kalaisi, ki he māʻolunga ange ʻa Sīsū Kalaisi ʻi ha toe taha, ʻi ha toe meʻa ʻi he moʻui ko eni. Ko Kalaisi ʻoku makatuʻunga mei ai ʻa e palani ko ia ʻo e fakamoʻui. Ko ia naʻa ne hāʻele hifo ʻo fakahoko ʻa e feilaulau huhuʻi, ke maʻu ai ʻe au mo koe ha faingamālie ke lava ke fakamaʻa ʻeta ngaahi fehālaaki, ka lava ke fakahaohaoaʻi kitaua ʻe Kalaisi, hili ʻeta fai ʻeta lelei taha ʻi he ngāue ko ia, pe ko hono ngāueʻi hota fakamoʻui mo hota hākeakiʻi. Ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku pehē ai, naʻa ne kātekina ʻa e meʻa kotoa pē ke ne mahinoʻi, talanoa ni kia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne kātekina ʻa e meʻa kotoa pē ke ne hanga ʻo mahinoʻi, pea tokoniʻi koe pea mo au ʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia. ʻA ia te tau lave leva ʻi he ʻaho ni ki he ʻuhinga naʻe ʻalu hifo ai ʻa e Fakamoʻui mei he tuʻunga fakatuʻi ko ē naʻe ʻi ai, mei he tuʻunga ko ia ne hoko ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ʻalu hifo ia ʻo fakamoʻulaloaʻi ia ʻi he founga māʻulalo taha, koeʻuhi ke ne lava ke ne hanga ʻo kātekina, pe ke ne fehangahangai pea mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ta lolotonga fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho ni. Naʻe haʻu ia ki māmani ʻo ne maʻu e sino ke lava ke ne fepaki pea fetaulaki mo e ngaahi faingataʻa ko eni. Koeʻuhi, ko e hili ko ē ʻene pekia pea ne toetuʻu, ʻoku lava ke ne hanga ʻe ia ʻo mahinoʻi lelei. ʻIkai ke puli ia ʻi ai, he naʻe ʻosi fou mai ia ʻi he faingataʻaʻia ko ē ʻoku ta lolotonga fekuki mo ia ʻi he ʻaho ni. ʻUhinga ke ne hanga ʻo mahinoʻi, pea lava ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au ʻi he ngaahi faingataʻaʻia kehekehe ʻoku ta fepaki mo ia. Pea ne ʻilo e faʻahinga tokoni ko ia te ne lava ʻo ʻomai kia koe pea mo au. Ko e tefitoʻi tokāteline ʻuluaki ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku fokotuʻu mai leva ʻe he lēsoni, ʻo lau konga ʻi he uike ni, ha ngaahi potu folofola ke tau sio ki ai. Hepelū vahe 2, veesi 9 ki he 18. Pehē veesi hono 9: Ka ʻoku tau mamata kia Sīsū, kuo fakapale ʻaki ia ʻa e nāunau mo e ongoongolelei. Koeʻuhi ko e kātaki ʻa e pekia, ʻa ia naʻe ngaohi ke moʻulaloa siʻi ʻi he kau ʻāngelo. Hanga ʻe Paula ʻo akoʻi ki he kau Siu ko eni, ko e vahe ko ia hono ʻuluaki e tohi Hepelū, ʻo talanoa ai ko ia ki he māʻolunga ange ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia ʻi he kau ʻāngelo. He anga ko ia ʻenau fokotuʻutuʻu. He ko hono ʻuhinga, he ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Pau te ke ako hoʻo lau kuonga, ʻoku pehē ai naʻe ʻikai ke talaange ʻe he ʻOtua ki ha ʻāngelo ko hoku ʻAlo koe. Ko e tokotaha mātē pē naʻe fai ki ai e lea ko ia, ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻa ne hanga leva ʻe ia ʻo tuku hifo ia ke māʻulalo. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Tuku hifo ia ke māʻulalo, pea ke ne aʻusia ʻa e pekia. Ko ʻene misiona ʻene haʻu ai ki he moʻui ko eni. Ke ne lava ke ne hanga fakahoko ʻa e huhuʻi ko ia ʻo e talangataʻa naʻe fai ʻe ʻĀtama mo ʻIvi, ʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea ʻomai ha faingamālie kia koe pea mo au, lolotonga ʻeta faingataʻaʻia ʻi he hala fononga ʻo e moʻui fakamatelie ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea hoko atu e lau ko e veesi. Ke ne kamata ʻe ia ʻa e pekia, koeʻuhi ko e kakai kotoa pē. Ko e meʻa ʻi he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ko e Tamai he fakataha lahi ko ia naʻe fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Ko hono finangalo ko hai ʻi heʻene fānau fakalaumālie te ne lava ke haʻu ke ne fakahoko ʻa e totongi huhuʻi ko ia makatuʻunga ʻi he talangataʻa ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Pea ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia naʻa ne talaange, tuku au ke u ʻalu. Pea ʻi heʻeku foki mai, ke ʻoʻou ʻa e ngeia mo e langilangi mo e nāunau. Ko e lea ia naʻa ne fai ko ē ki heʻene Tamai. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hōifua ai ʻa e Tamai Hēvani ke ʻomai hono ʻAlo tofu pē taha ke haʻu ʻo hoko tangata, ke lava ke ne ikunaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Pea hili ko ia pea ne hanga ʻo tuku atu ʻa ʻene moʻui, ka lava ke ne fakahoko ʻa e ʻuhinga naʻe ʻi heni ai. Ko e fakahinohino ē naʻe fai ko ia ʻe Paula. Veesi hono 10 pehē ai, he naʻe taau mo ia, mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku maama ʻa e meʻa kotoa pē koeʻuhi ko ia, pea ʻoku mei ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻi he ʻomi ne foha tokolahi ki he nāunau, ke fakahaohaoa ʻi he ngaahi mamahi ʻa e ʻEiki ʻo ʻenau moʻui. Talanoa eni ki he faʻahinga langilangi naʻe ʻoange ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ngāue ko ia naʻa ne fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga, ʻa ia naʻa ne hoko ia kuo ne hanga ʻo ngaohi. Mahalo ko e foʻi lea faka-Tonga lelei taha pē, ko e kapau te ngāueʻaki e fokotuʻutuʻu, mahalo naʻa toe lelei ange ia. ʻA hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e foʻi māmani ko eni ʻoku tau moʻui ai he ʻaho ni. Naʻa tau ako he tohi ko ia ʻa Mōsese mo e tohi ʻa ʻĒpalahame, heʻetau talanoa atu ʻa tau ki muʻa, ʻo fekauʻaki mo e ngāue ko ia ʻo e fakatupu, ʻa ia ʻoku mou meaʻi. Veesi 11 pehē ai, he ko ia ʻoku ne fakamaʻa, mo kinautolu kuo fakamaʻa, ʻoku nau taha pē kotoa pē. Ko ia, ʻoku ʻikai ai ke mā ia ke ui ʻaki kinautolu ko e kāinga. Ko e foʻi lea ko eni ko e fakamaʻa, ʻoku haʻu ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e sanctify. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke hangē ko eni ko e taimi ʻoku tau fakamaʻa ai ha tau fufula peleti ke fakamaʻa. Ko e sanctify ia ʻoku kiʻi meimei kiʻi loloto ange ʻuhinga fakamaʻa ko ē. Pea naʻa ne hanga ʻe he ʻEiki ʻe hono toto, koeʻuhi ko ʻene pekia ko ia ʻi he kolosi, ʻo makatuʻunga ai he hanga ʻe he toto ko ē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo toʻo atu pea fufulu. Pea ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi ʻa e kinohaʻa ko ia ʻoku tau ʻefihia ai, ʻo ne ngaohi ʻe ia ke maʻa, makatuʻunga ʻi heʻetau fakatomala. ʻIkai ke pehē ia te tau fai pē tautolu hotau loto mo ʻetau fili mo e meʻa ʻoku tau manako ki ai, pea tau hangē ko e niʻihi ʻi he taimi ko eni ʻo e ʻaposetolo ko eni ko Paula, koeʻuhi tokua ko e hako fili kinautolu ʻo ʻĒpalahame ʻi heʻenau tohi hohoko. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke nau fai ʻe nautolu ha ngāue kia kinautolu. ʻOku hanga tokua ʻe he hako fakatotolo honau tohi hohoko kia ʻĒpalahame ʻo fakapapauʻi ange kiate kinautolu te nau maʻu ʻe nautolu e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻeni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko eni heʻetau lau ko eni. Talanoa ʻa Paula ia makatuʻunga ʻi he pekia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne lava ai ke ne hanga ʻo fakamaʻa kitautolu, toʻo atu, ʻai ke ʻosi, ʻai ke hinapaki ʻa e meʻa ko ia naʻe ʻuli. ʻO kapau te tau fakatokangaʻi ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻoku ʻikai ke totonu mo taau ia, pea tau ngāueʻaki ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e fakatomala, pea te tau kau fakataha leva kitautolu pea mo e ʻEiki. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui kitautolu ko hono kāinga, ko hono ngaahi kaungāmeʻa, ko hono fanga tokoua, ko hono fanga tuofāfine, makatuʻunga ʻi he founga ko ena ʻoku talanoa ki ai. Veesi hono 12 pehē, ʻo pehē, te u fakahā ho huafa ki hoku kāinga, ʻi he lotolotonga ʻo e siasi, te u hiva fakafetaʻi kiate koe. Ko kinautolu ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau Tohi Tapu ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai foki ʻa e meʻa ʻoku ui ko e footnote ʻi he ngaahi veesi ko ia ʻoku tau lau. Pea kapau te ke aʻu ki he footnote ko ia pea ke sio ki ai, ʻoku ʻasi mai leva ai ʻa e veesi ko ia ʻoku ʻomai pea mei he Fuakava Motuʻa, mei he tohi ʻa e ngaahi Saame, ʻa eni ʻoku tau talanoa ko e ngaahi hiva ia naʻe fai ʻi he tohi ko ia ʻa e ngaahi Saame. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e veesi 13. Mo toe pehē, te u falala kiate ia. Pea toe pehē, vakai ko au mo e fānau kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate au. Tefitoʻi tokāteline foki hono ʻuluaki ʻoku pehē ai, naʻe kātekina ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke ne hanga ʻo mahinoʻi pea lava ke tokoniʻi kitautolu ʻi hotau faingataʻaʻia. ʻO kapau, hangē ko e fakamatala ko ia ʻa e veesi ko eni, ʻo kapau te tau tui pea tau falala kakato kiate ia, ko e founga ia te ne lava ai ke tokoniʻi kitaua, ko ʻeta tui, ta fakatomala, ta papitaiso, maʻu e foaki, meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, kau ʻi hono siasi, pea toki lava ai ke hoko ʻa e ʻEiki ko hota takaua. Koeʻuhi ko e ngaahi fuakava ʻoku ta fakahoko lolotonga ʻeta hoko ko e mēmipa ʻo hono siasi. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ko e meʻa ʻi he maʻu ʻe he fānau ʻa e kakano mo e toto, naʻe ʻai foki ʻe ia ʻa e anga ko ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻe ia ʻi he mate ʻa ia naʻe ʻaʻana ʻa e mālohi ʻo e mate, ko e tēvolo. Talanoa eni ki he taimi naʻe ʻalu hifo ai ko ē ʻa e ʻEiki ʻo hoko ʻo tangata fakakakano hangē ko koe pea mo au. He ko e founga pē ia te ne lava ke fakahoko ai ʻa e mate pe ko e feilaulau huhuʻi ko ia naʻa ne fai. He ʻikai ke lava ia ke nofo ʻi hono tuʻunga fakaʻotua pea fakahoko ai e ngāue ko ia. Pau ke ne hanga ʻo fakamoʻulaloaʻi ia. Fale fakapilitānia ko e condescension. Tuku hifo ia ki lalo, haʻu ia māʻulalo taha, fanauʻi mai ʻi he kakano mo e toto, hoko ʻo tangata. ʻO hangē ko e fakamatala ko eni ʻa Paula, ko e ʻuhinga ke ne lava ke fakahoko ʻa e mate ko ia, ʻa ia naʻe teuteuʻi maʻana pea mei he kamataʻanga. Veesi 15 ʻoku pehē ai: Mo fakamoʻui ʻa kinautolu naʻe moʻua ʻo pōpula ʻi he manavahē ki he mate, ʻi heʻenau moʻui kotoa pē. Kimuʻa ko ē ke fakahoko he ʻEiki ʻa e feilauhui pea mo e toetuʻu, naʻe mahino ko e mate ko ia ʻa e moʻui fakamatelie ko eni ko ʻene ʻosi ia. Heʻikai ke toe ʻi ai ha toetuʻu ia. Naʻe ʻikai toe ha ʻamanaki lelei ia ʻe toe fai ha toetuʻu. Ka ne tālunga ʻa e feilaulau huhuʻi ko ē naʻe fai he ʻEiki. Ke ne mate, pea ne toetuʻu, ke ne fakaava ai e ngaahi matapā ko ia ʻo Hētesi. Ke ne fakaava ai e matapā ko ia ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Kiate kinautolu naʻa nau nofo pōpula ai, ke maʻu ha faingamālie ke aʻusia ai ʻa e toetuʻu mei he mate ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He ko e moʻoni naʻe ʻikai puke ʻe ia ʻa e kau ʻāngelo, ka naʻa ne puke ʻe ia ʻa e hako ʻo ʻEpalahame. Manatuʻi ko e talanoa eni ʻa Paula ki he kakai ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa. Hanga ʻe Paula heni ʻo fakahū mai ʻa ʻEpalahame ʻi heʻene fetuʻutaki ko ia mo Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa. Ko e Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa ko Sīsū Kalaisi ia ʻo e taimi ko ē naʻe ʻi māmani ai. Ko e tokotaha tatau pē, ko hona kehekehe pē, sino fakalaumālie ʻa Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa, kae sino fakakakano ʻa Sīsū Kalaisi ko ia ʻo e Fuakava Foʻou. Ka naʻe maheni ʻa e ʻEiki ia ʻi heʻene taimi naʻe ui ai ia ko Sihova, ʻa e ʻOtua Fuakava Motuʻa, pea mo ʻEpalahame. Hoko atu e fakamatala veesi. Ko ia naʻe tuʻu ai mo ia ke hoko ʻo tatau mo hono kāinga ʻi he meʻa kotoa pē, koeʻuhi ke ne hoko ko e fungani taulaʻeiki ʻaloʻofa mo angatonu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua, ke fai ʻa e fakalelei koeʻuhi ko e angahala ʻa e kakai. Tau ako foki ʻa ʻEpalahame, naʻe maʻu ʻe ʻEpalahame ʻa e mafai fakaʻotua ko ia pe ko e lakanga faka-Melekisēteki ko ia naʻa ne ngāueʻaki, pea meia Melekisēteki ko ia, tuʻi ko ia ʻo Sālemi. Tau talanoa leva, fakahoa leva ʻa e taulaʻeiki ko ʻEpalahame pea mo e taulaʻeiki lahi fungani māʻolunga, tokotaha mātea pē, ko Sīsū Kalaisi pē, ʻa e taulaʻeiki lahi fungani māʻolunga ko ia. Ko e talanoa foki ena ʻa Paula ki he kakai naʻa nau ʻiloʻi ʻa e ngaahi ouau ko ia naʻe fakahoko ʻi he temipale, talu pē mei he fale fehikitaki, ʻa e ngaahi feilaulau naʻe fai ko ia, naʻe fai foki ke fakataipe ʻaki ʻa e feilaulau huhuʻi ko ia ʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fakahoko ʻi he kau tangata naʻe uiuiʻi kinautolu, pea vaheʻi fakanofo kinautolu ki ai ʻe Mōsese pea mo ʻĒlone ke nau fakahoko e ngaahi ngāue ko ia. Pea aʻu mai ko eni heʻetau talanoa ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe kehe leva ʻa e taulaʻeiki fungani māʻolunga ia ko eni. Ko hono ʻuhinga ko ia ia te ne fakahoko ʻa e feilaulau ʻo tā tuʻo taha pē. Meia Mōsese ʻo haʻu ai, ʻEpalahame kia Mōsese ʻo haʻu ai ki he kuonga ko ia ʻo e Fuakava Motuʻa, mo e toutou ngāueʻaki ʻe ʻIsileli ʻa e feilaulau ʻi he ʻaho kotoa pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko Sihova ʻo e Fuakava Motuʻa, mo e ngaahi feilaulau kehekehe. Naʻe ʻikai ke taha pē feilaulau naʻa nau fai. He taimi naʻe fakahoko ai ʻe he ʻEiki ʻa e feilaulau fakaʻosi, pea toki talaange leva ʻe he ʻEiki ki hono kāinga ko ia ʻi he fonua ko ia ʻi Bountiful heʻene hā mai kiate kinautolu, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke mou fai ha feilaulau ʻaki ha ngaahi kakanoʻi manu. Ko e feilaulau ʻoku ou ʻekeʻi au meiate kimoutolu, ko e feilaulau ʻo e loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo. ʻOsi e kuonga ia, naʻa ku hanga ʻe au ʻo fakangata ia ʻi he ʻaho ko ē naʻa ku tāupe ai he kolosi, tapu ange pea mo e ʻEiki, ke fakakakato ai, pea fakaʻosi ai ʻa e ngaahi feilaulau tutu kotoa pē. Hoko atu e lau ʻa e veesi. He ko e meʻa ʻi heʻene mamahi ʻaʻana ʻi hono ʻahiʻahiʻi, kuo ne faʻa fai ke tokoniʻi ʻaki kinautolu ʻoku ʻahiʻahiʻi. haʻi he veesi ko eni kitautolu ki he tefitoʻi tukahani ʻoku tau talanoa ki ai. Koeʻuhi ko ʻene faingataʻaʻia, ko ʻene mamahiʻia, ko ʻene fefusiaki mo e ngaahi ʻahiʻahi naʻe ʻoange kiate ia, pea ne hanga ʻo ikunaʻi kotoa kinautolu. ʻOku ne tuʻu ai ha tuʻunga ʻoku ne lava ke ne hanga ʻo ʻiloʻi lelei, mahinoʻi lelei ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia. Koeʻuhi ʻoku tau tangi hake ko ē ki ai, ʻoku mahino lelei ki ai. Hangē pē ʻoku tau sio ki heʻetau kau ko eni ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻI ai e tokolahi hangē ko au mau papi ului mai ki he siasi ko eni. Naʻa mau ʻi he tafaʻaki ʻa mautolu ʻe taha. Naʻa mau fai ʻe mautolu ia e ngaahi tōʻonga mo e ngaahi ʻulungaanga. Naʻa mau pehē pē ʻe mautolu ia ʻoku sai pē ia ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Naʻa mau fai ʻe mautolu e meʻa ko e inu. ʻI ai e niʻihi naʻa nau ifi tapaka. Mo e ngaahi hā fua e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui. Naʻa mau tupu hake ai mautolu. Pea taimi ko ē naʻa mau ului mai ai ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, pea mau hanga leva ʻo siʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ē, ka mai ʻo nofo ki he tafaʻaki ʻa ko ē ʻe taha. Ko e taimi ko ē ʻoku haʻu ai ha kiʻi tamasiʻi kuo tō ki he meʻa ko ē naʻa mau ʻi ai, ʻoku ʻi ai ʻemau pōtoʻi, pe ko ʻemau taukei, pe ko ʻemau maheni ʻa mautolu mo e meʻa ko ia. ʻOku mau lava ai ʻe mautolu ia ke fai ha tokoni mahuʻinga, fakahinohino lelei ʻaupito ki he niʻihi ko ia. He ko hono ʻuhinga naʻa mau ʻosi ʻi ai. ʻIkai ko e ʻuhinga eni ʻeku talanoa ʻaku ia ke ke ʻalu koe lolotonga pē hoʻo nofo ʻaʻau ko ē ʻi hono mālohi hotau siasi, pea ke ʻalu koe ʻo ifi tapaka, mo ke ʻalu koe ʻo konā, ko e ʻuhinga ke ke ʻalu, ʻikai, ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻeku talanoa. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ke fakahoa ia pea mo e meʻa naʻe aʻusia ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Faingofua ke mau hanga ʻe mautolu ʻo ʻiloʻi e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi naʻa mau ʻi ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tokolahi he siasi ni, ʻoku tau tupu ʻi he siasi. ʻOku ʻikai ke naʻe ʻikai ke tau fai ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tau ʻiloʻi pē tautolu hono kovi fakaʻatamai, mo fakafolofola, mo fakatohi. Ka naʻe teʻeki foki ke ʻilo ko hono kovi, he naʻe teʻeki ke ʻi ai koe. ʻIlo lelei ia ʻe kimautolu ko ia naʻa mau ʻi ai. Ko hono ʻuhinga naʻa mau siʻaki ai, ko e mautolu ʻiloʻi taimi ʻe ʻoku lelei ange ʻi he meʻa ko ia naʻa mau ʻi ai. Hepelū vahe 4 veesi 12 ki he 16 ʻoku pehē ai: He ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui. Talanoa eni ʻa Paula ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻUluaki meʻa ʻoku ne tala mai kia tautolu, ʻoku moʻui e folofola ʻa e ʻOtua. Hono ua, mo mālohi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ivi. ʻOku ʻi ai e faʻahinga momofi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono tolu, ʻoku toe māsila lahi ia ʻi ha heletā ʻoku fakatoumata. Hanga ʻe Paula ʻo fakamanatuʻi ki he kāinga Siu ko eni ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e folofola ki heʻenau moʻui. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻi he folofola. ʻOku moʻui ʻa e folofola. Pea ʻoku toe māsila ia pea ne fakaʻaongaʻi ʻa e heletā ʻoku fakatoumata. ʻIlo lelei ʻe he kau Siu ia ko eni ʻa e natula ʻo e heletā fakatoumata. Pea hoko atu ʻene fakamatala. ʻOku ʻasi ki hono vaheʻi ʻo e loto mo e laumālie, mo e ngaahi hokotanga hui mo e uho, pea ʻoku ne fakahā ʻa e ngaahi mahalo mo e filioʻi ʻo e loto. Ko e mālohi eni, pe ko e meʻa eni ʻoku lava ʻe he folofola ke ne fai kiate koe pea mo au. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻoku taʻehā mai ʻi hono ʻao. Ka ʻoku telefua, tapuange mo e tau fetalanoaʻaki, pea tokaimaʻananga ʻa e meʻa kotoa pē ki he fofonga ʻo ia, ʻa ia te tau fakamaau ki ai, pe ko hotau fakamaau ia. ʻOku tokaimaʻananga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻiloʻi ʻa e kamataʻanga ki he ngataʻanga, pe ko e ʻĀlifa ki he ʻŌmeka. ʻOku ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fonongaʻanga ko ia ʻoku ta foua fakafoʻituitui mo fakafāmili ai. Kuo ne hanga ʻo ʻiloʻi e ngaahi faingataʻa ʻoku ta fepaki mo ia. Pea kuo ne tuʻu tatali ke ta ui hake kiate ia, ke kole hake ha tokoni. Koeʻuhi he kuo ne ʻiloʻi lelei ʻa e faʻahinga tokoni te ne fai, ʻa e taimi fakahoko mai ʻa e tokoni ko ia, mo e lōloa ʻo e tokoni ko ia te ne fai kia koe pea mo au. Hoko atu e lau veesi 14. Ko ia ʻi heʻetau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki lahi, ʻa ia ʻoku hū atu ʻi he langi, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. ʻI he temipale foki naʻe vahe ua ia. ʻOku ʻi ai e feituʻu ʻoku ui ko e feituʻu ko ia ko e feituʻu ʻo e māʻoniʻoni. Pea mo e feituʻu, pe ko e feituʻu toputapu. Pea ko e te manga atu ki ai ke ua leva fuʻu veili ʻoku ne hanga vaheʻi ia mei he feituʻu ko ē ʻoku ui ko e toputapu ʻo e toputapu. Pe ko e Holy of Holies. Ko e temipale ia. Pea he nofo ko ē ʻa e kau Siu, manatuʻi ko e fakamatala ʻa Paula ki he kakai ʻoku nau mahinoʻi e ngaahi meʻa ko eni fai ki ai ʻetau talanoa. ʻOku hū tuʻo taha ʻa e taulaʻeiki lahi, tuʻo taha he taʻu, ki he potu toputapu ʻo e toputapu, ʻa ia naʻe tuku ai ʻa e puha ʻo e fuakava. ʻA ia naʻe ʻi ai e ongo selupimi ʻi he ʻaofi ko ia ʻo e puha. ʻA ia naʻe ui ia ko e nofoʻa ʻo e ʻaloʻofa, ko e ʻafioʻanga ʻo Sihova. Naʻe tuʻo taha pē ʻa e hū ʻa e taulaʻeiki lahi ia ki ai. ʻO hangē ko e talanoa ʻa Paula, ʻa e hū ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ʻOtua ko e Tamai. Mahino lelei ʻaupito ki he kakai ia ko eni ʻa e talanoa ʻoku fai ko ia ʻe Paula. Hoko atu e lau veesi 15. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai, ka naʻe ʻahiʻahiʻi tatau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē, ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko e tokotaha mātea pē foki ia ʻoku haohaoa naʻe ʻi he moʻui ko eni, ko Sīsū Kalaisi pē ia. ʻIkai ke toe ha taha ia ʻe haohaoa. Pea naʻe ʻahiʻahiʻi tatau tofu pē ia mo koe pea mo au. ʻIkai ke pehē ke filifilimānako ʻa hono ʻahiʻahiʻi ʻona ʻo Sīsū Kalaisi pehē ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ʻai fakalelei pē ia, pea ʻai pē ha fanga kiʻi meʻa maʻamaʻa ke fehangahangai mo ia. Fakamatala ʻa Paula ni ki he kau Hepelū mo koe, koe pea mo au. Ko e ʻahiʻahiʻi tatau pē ko ē ʻo koe mo au, ko e meʻa ia naʻe fai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI ai e ngaahi meʻa ʻi he ʻaho ni ʻoku kehe ia mei he ngaahi meʻa naʻe fehangahangai mo e ʻEiki, ko hono ʻuhinga ko e fakalakalaka ʻo e taimi. Mahino ia kia koe pea mo au. Ka ko e ngaahi natula ko ē ʻo e ʻahiʻahi ko ē naʻe fai kiate ia ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ko ia, pe ko e ngaahi tefitoʻi ʻahiʻahi ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, hangē ko e angamaʻa, hangē ko e ʻita, ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, meheka, hangē ko e ʻulu pupula, ngaahi meʻa kātoa ko ia naʻe fehangahangai ia mo ia. Ka naʻa ne hanga ia ʻo ikunaʻi kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Koeʻuhi pē ʻo hanga fakamatala ʻa e tefitoʻi tokāteline hono ʻuluaki. Koeʻuhi ki he taimi ko ē ʻene hāʻele hake ai ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, hū atu ki heʻene Tamai, ʻoku ne hanga mahinoʻi hotau ngaahi faingataʻaʻia. Hoko atu e lau ʻa e veesi 16. Ko ia ke tau haʻu mālohi ai ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ko e potu toputapu ʻo e toputapu, naʻe tuʻu ai ko ē puha fuakava. ʻA ia ko hono tāpuni e puha fuakava, naʻe ʻiloa ia ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa, pe ko e mercy seat ʻi he lea fuakava motuʻa. ʻA ia pea tuʻu e ongo selupimi ʻi he ongo tafaʻaki. Ko e ʻuhinga e talanoa ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula e foʻi lea ko ia, ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Koeʻuhi ke tau maʻu ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa, ke tokoni mai ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai. ʻUhinga foki e hū ʻa e taulaʻeiki ko ia he temipale ki he potu toputapu ʻo e toputapu, ko e ʻaho ʻoku fai ai e Day of Atonement, ko e feilaulau ia naʻe fai ko hono huhuʻi ko ia kitautolu. Ka ko eni kuo hanga he ʻEiki ia ʻo fakahoko. ʻOku tuʻu tatali mai ia, fonu ʻi he ʻaloʻofa, fonu ʻi he manavaʻofa, fonu ʻi he meesi, ke tau lea ange ki ai, ke tau kole ange, ke tau tūʻulutui ʻo lea ange, pea tau tangi ange kiate ia hotau ngaahi faingataʻaʻia, ka ne lava ke tokoni kia koe pea mo au. ʻOku ou toʻo mai ha fakamatala mei he Tohi ʻa Molomona ke tokoni ki heʻetau fetalanoa ko ia he ʻaho ni. ʻAlamā vahe 7, veesi 11 ki he 13 pē ai. Pea te ne hāʻele atu, ko Sīsū Kalaisi fai ki ai e talanoa, ʻo kātakiʻi ʻa e ngaahi mamahi, mo e ngaahi faingataʻa, pea mo e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe kotoa pē. Pea ʻe fai eni koeʻuhi ke lava ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e folofola ʻa ia ʻoku pehē, te ne toʻo kiate ia ʻa e ngaahi mamahi mo e ngaahi mahaki ʻoku moʻua ai hono kakai. Pea te ne toʻo kiate ia ʻa e mate, koeʻuhi ke ne vete ʻa e ngaahi haʻi ʻo e mate, ʻa ia ʻoku haʻihaʻi ʻa hono kakai, pea te ne toʻo kiate ia ʻa honau ngaahi vaivai, koeʻuhi ke fonu hono loto ʻi he ʻaloʻofa, ʻo fakatatau ki he kakano. Koeʻuhi ke ne ʻafioʻi ʻo fakatatau ki he kakano ʻa e founga ke tokoniʻi ai ʻa hono kakai ʻo fakatatau ki honau ngaahi vaivai. Toe hanga ʻe ʻAlamā ia ʻo toe fakaleaʻi ʻa e tefitoʻi tokāteline tatau talanoa ki ai ʻa Paula, ʻi ha lea ia ʻoku mahinongofua pea ʻikai ke toe ʻuliʻuli lātai ki heʻeta fakakaukau. ʻA e ʻuhinga mo e taumuʻa naʻe haʻu ai e ʻEiki ki he moʻui ko eni, pea ne fepaki mo e ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē, kātekina e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he kakano, koeʻuhi ke ne lava ke tuʻu ki ha tuʻunga ke hoko ko e fakalaloa ʻi hota vahaʻa pea mo e ʻOtua ko e Tamai, pea ke ne toe hoko ia ko ha tokoni ofi kia koe pea mo au ʻi hota ngaahi faingataʻaʻia. Pea hoko atu e lau ko ia, veesi 13. Ko eni ʻoku ʻafioʻi ʻe he Laumālie ʻa e meʻa kotoa pē. Ka neongo ia, ʻe mamahi ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo fakatatau ki he kakano, koeʻuhi ke ne lava ʻo toʻo kiate ia ʻa e ngaahi angahala ʻa hono kakai, koeʻuhi ke ne lava ʻo fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi maumaufono ʻo fakatatau ki he māfimafi ʻo ʻene fakamoʻui. Pea ko eni, vakai, ko e fakamoʻoni eni ʻoku ʻiate au. Ko e fakamoʻoni eni naʻe fai ko ē ʻe ʻAlamā ki he misiona mo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke lava ke ne fakahoko ʻa e ngaahi ngāue kātoa ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ʻekeʻi mai kia koe pea mo au ia, ke ta tui naʻe hoko e ngaahi meʻa ko eni kiate ia. Ke ta falala ʻoku ne maʻu ʻa e poto mo e taukei ke ne hanga ʻo tokoniʻi koe pea mo au ʻi he ngaahi faingataʻa, ʻi he ngaahi mamahi, ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fekuki mo ʻeta moʻui. Ke ta ʻiloʻi te ne lava lelei, he ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻo tokoniʻi kitaua ʻi he ngaahi taimi ko ia. ʻOku toʻo mai e lau mei he tohi Mōsaia, vahe 3, veesi 7 ki he 11, pehē ai: Pea vakai, te ne kātakiʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi mo e mamahi fakasino. Kātakiʻi ʻahiʻahi, mamahi fakasino. Ko e ngaahi mamahi ko eni, fiekaia, fieinua, mo e ongosia. ʻIo, ʻo lahi hake ʻi he meʻa ʻoku faʻa kātakiʻi ʻe he tangata. Tau pehē pē tānaki ai pea mo e fefine. Tuku kehe pē ʻa e mate. He vakai, ʻoku tafe hifo ʻa e taʻataʻa mei he ava kotoa pē ʻo hono kili, Pea lahi pehē ʻa ʻene mamahi koeʻuhi ko e ngaahi fai angahala mo e ngaahi anga fakalielia ʻa hono kakai. Manatuʻi naʻa ne hanga ʻo kātekina ʻa e meʻa kotoa pē fakamatala ʻi he tohi Mōsaia. Tuku kehe pē mate. Naʻa tau ako ko ē he Fuakava Foʻou, he taimi naʻa ne ngoue ai ko Ketisemani, naʻa ne ʻiloʻi lelei ʻa e faʻahinga mamahi mo e mafatukituki ʻo e tautea faka-Loma ko ia, ko hono kalusefai ha taha ʻi he ʻakau. Ko ia ai naʻa ne tangi ai ki heʻene Tamai ʻi he ngoue ko Ketisemani. Pea fakaʻosi e kole naʻa ne fai, naʻa ne pehē ange, tuku hoku loto, kae fai pē ho finangalo. Naʻa ne kole fakatalangi, kapau ʻe lava ke toʻo ʻa e ipu ni meiate au, pea ke toʻo. Ka naʻa ne ʻiloʻi lelei ʻa e ʻuhinga naʻe ʻi heni ai. Naʻe tukulolo e ʻEiki ʻo ne talaange ki heʻene Tamai, ka neongo ia, te u fakahoko pē ho finangalo. Ko e ʻuhinga ia e fakamatala ko eni, talanoa ʻo aʻu ki he mate. Veesi 68 pehē ai, pea ʻe ui ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa foki eni he Tohi ʻa Molomona. Tau sio ai ʻoku ʻiloʻi he kakai he Tohi Molomona e meʻa ko ē ʻe hoko ki he ʻEiki he taimi ko ia te ne ʻi māmani ai. Naʻe fakasio pe fakamamata e kau tangata ko eni ki he ngāue fakaofo ko eni. Pea ʻe ui ia ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Tamai ʻo e langi mo e māmani, ko e tupuʻanga ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē mei he kamataʻanga. Pea ʻe ui ʻa ʻene faʻē ko Mele. Pea vakai, te ne hāʻele mai ki hono kakai ʻoʻona, koeʻuhi ke hoko ʻa e fakamoʻui ki he fānau ʻa e tangata ʻi he tui ki hono huafa. Pea neongo ʻa eni kotoa pē, kapau te nau pehē ko e tangata pē ia, mo pehē ʻoku ʻiate ia ha laumālie ʻuli, pea te nau fakamamahiʻi ia mo kalusefai ia. Naʻe sio e kau palōfita ʻi he Tohi ʻa Molomona ki he meʻa ko ia ʻe hoko kia Kalaisi ʻi heʻene hoko ʻo tangata, ʻa ʻene hoko ko ē ʻi Selusalema. Naʻe maheni ko eni ha faingamālie ke nau mamata, mamata tonu ki he meʻa ʻe hoko ki he ʻEiki. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea te ne toetuʻu ʻi he ʻaho hono tolu mei he mate. Pea vakai, ʻoku ne tuʻu ke fakamāuʻi ʻa e māmani. Pea vakai, ʻoku fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē, koeʻuhi ke lava ʻo hoko ʻa e fakamaau māʻoniʻoni ki he fānau ʻa e tangata. Tā ko e ʻuhinga ʻene haʻu ʻo fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ko e taimi ʻe hoko ai ʻene fakamaau, ʻoku maʻa pea māʻoniʻoni e fakamaau ʻoku ne fai. He ko e ʻuhinga naʻe ʻosi haʻu ia ʻo hangē tofu pē ko koe pea mo au. ʻE hoko atu e veesi. He vakai, pea ʻoku totongi foki ʻe hono taʻataʻa ki he ngaahi angahala ʻanautolu kuo hinga ʻi he maumaufono ʻa ʻĀtama, pea kuo mate ʻi he taʻeʻilo ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻo kau kiate kinautolu, pea kuo nau fai angahala taʻeʻilo. ʻIkai ke u tui au, ʻosi mahino lelei pē veesi ko eni, ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻi heʻene mate ko ia ʻi he kolosi. ʻA ia ʻoku hanga ʻe he foʻi veesi hono 11 ʻo fakamāʻopoʻopo e fakamatala ʻa e ongo veesi ko ia ʻi muʻa. Hanga ʻe he ngaahi potu folofola ko eni, neongo ko e konga siʻi pē ʻa e ngaahi potu folofola lahi ʻaupito ʻoku talanoa ki he meʻa tatau, Ne hanga fakapapauʻi pea fakamamafaʻi ki hota loto ʻa e ngāue ko ia naʻe fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa hono tuʻunga, ʻa ʻene loto fiemālie ke ne haʻu pea fakamoʻulaloaʻi ia, pea haʻu he founga māʻulalo taha, pea hoko moʻui ʻo hangē ko koe pea mo au, pea ne kātekina ngaahi meʻa kotoa pē, koeʻuhi naʻa ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻe ʻi ai e ʻaho mo e taimi te tau ui hake kiate ia. Pea tau ui hake, kuo ne maʻu ia e mālohi ke ne fai ha tokoni kia koe pea mo au. Ko e tefitoʻi tokāteline hono ua ʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni ʻoku pehē: ʻOku ʻatā ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ʻoku ʻikai fakafefeka honau loto. ʻA ia ʻoku ʻomai he tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻa e ongo ngaahi ʻuhinga ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi tāpuaki kuo hanga he ʻOtua ʻo teuteu, pe teuteuʻi maʻaku pea mo koe mo e toenga ko ia ʻene fānau. Ko e meʻa eni ʻoku toe ko ē ke ta fai ko ē ke ta maʻu ai e ngaahi tāpuaki ko ia, ke ta hanga ʻo fakamolū, fakavaivaiʻi hota loto, kae lava ke ta maʻu e ngaahi tāpuaki. ʻO hangē ko e talanoa ko ia he folofola ki he tangata tutuʻi. Ko e potu kelekele ko ia naʻe moʻui ai ʻa e tengaʻi ʻakau ko ia, ko ha kelekele naʻe molū, naʻe ʻosi teuteuʻi. Hangē te au ko e fakaʻamu ia ʻa e tefitoʻi fakakaukau hono ua. ʻOku ʻomai leva e ngaahi veesi ko eni ke tau sio ki ai. ʻOua naʻa mou fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko ia ʻi he fakahouhau ʻo e ʻaho ʻo e ʻahiʻahi ʻi he toafa, ʻa ia naʻe ʻahiʻahiʻi au ʻe hoʻomou ngaahi tamai, pea nau ʻahiʻahiʻi kiate au, ʻo nau mamata ki heʻeku ngaahi ngāue ʻi he taʻu ʻe 40. Manatuʻi ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, kapau ʻoku ʻikai ke haʻo fuʻu ʻilo fēfē ʻau ki he hisitōlia e Fuakava Motuʻa, te ke kiʻi faingataʻaʻia koe hono mahinoʻi ʻa e tohi ʻa Hepelū. Fakamatala ʻe Paula ia heni. Ko e palopalema ia e fānau ko ia ʻa ʻIsileli, ʻa e fānau fili, ʻa e hako fili, hako ʻEpalahame, ko ʻenau palopalema ia, ko ʻenau fakafefeka ko ē honau loto. Naʻa nau mamata tonu ki he ngaahi mana naʻe fai ʻe Mōsese ʻi ʻIsipite, ʻi he ʻao ko ia ʻo Felo. Naʻa nau sio tonu ai. Taimi naʻe tataki mai ai kinautolu, naʻe ʻi ai e pou ʻao mo e pou maama, ke hoko ia ko e kāpasa ʻo e taki fononga ko ia ki he fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe fafanga ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi mana, fafanga ʻaki kinautolu ʻa e ngaahi monumanu ʻi heʻenau hanu. ʻI ai e mā fakaʻaho naʻe ʻomai kiate kinautolu. Ko e ngaahi fakamoʻui mahaki, mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka naʻe kei fakafefeka pē honau loto. ʻO aʻu leva ki he tuʻunga, naʻe hanga leva ʻe Sihova ko e ʻOtua fakamotuʻa ʻo fakaheeʻi kinautolu ʻi he taʻu ʻe 40. Koeʻuhi ke mate atu ai, ke ʻauha atu ai ʻa e niʻihi ko ia naʻe kei fakafefeka honau loto. ʻI he taimi ko ē naʻa nau haʻu mai ai ki he kauvai ko ia vaitafe Soatani, teuteu ke nau kolosi atu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻA ia ko Selikō, ʻa e kolo taupotu taha mai mei he kauvai ʻe taha Soatani. Pea fekauʻi ai ko ē ʻe Mōsese pea mo e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, ha kau asiasi ʻe toko 12, ke nau ʻalu ʻo fakasiosio ki he fonua talaʻofa. Ko ʻenau haʻu, kehekehe lipooti ʻa e 10 mei he lipooti ʻa e toko ua, ʻa Kēlepi mo Sōsiua. Ko e ʻuhinga ia naʻe fakafefeka honau loto, naʻe ʻikai ke nau tui mo falala ʻe tau ʻa Sihova maʻa kinautolu. Naʻa nau sio ki he lalahi ʻo e kakai ko ia ʻo e fonua, mo e kolo ko ia ʻoku nau nofo ai, pea hangē naʻa nau manavahē ai, fakafefeka honau loto ai. Ko e ʻuhinga ia e talanoa ko eni ʻoku fai ʻe Paula ʻi he veesi ko ia. Pea hoko atu. Ko ia naʻe fehiʻa ai ki he toʻutangata ko ia, pea pehē, ʻoku nau hē maʻu ai pē ʻi honau loto, pea ʻoku ʻikai te nau ʻilo hoku ngaahi hala. Ko ia, ne u fuakava ai ʻi hoku houhau, ʻe ʻikai te nau hū ki hoku mālōlōʻanga. Hangē ko e talanoa ko ia naʻa ku fai. Fakaheheʻi, fekau pē ke nau ʻalu takai holo pē. Kae ʻoua leva kuo mate atu e kiʻi toʻutangata ko ia. Kae ʻomai e kiʻi toʻutangata ko ia naʻe kei siʻi, kei iiki he taimi ko eni. Teʻeki ke nau ʻilo ʻe nautolu ia ʻa e meʻa ko e loto fefeka. Hangē ko ʻenau fanga tamai mo ʻenau fanga kui. ʻE, kei maʻa honau loto. Nau kei ilifia, nau kei loto vaivai, nau kei falala pē nautolu ki he ʻOtua. Ko nautolu ia naʻe fakatoetoe ke nau laka atu ʻo maʻu ʻa e fonua ko ia ʻo e talaʻofa. Te u toʻo mai eni mei he tohi Fakamatala Meʻa Hokohoko, vahe 3 veesi 5 ki he 7, pehē ai: Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou. Ke ke fakaongoongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻaluʻanga. ʻOua naʻa ke pehē ʻi ho mata ʻoʻou ʻoku ke poto, ka ke manavahē kia Sihova, pea tafoki mei he kovi. Tokoni e fakamatala ʻa e paloveape ko eni ke toe fakamanatuʻi kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ko ia ke ʻoua naʻa tau fakafefeka, pea tau loto lahi, pea tau hīkisia, pea tau ʻulu pupula, pea tau falala pē ki heʻetau poto pē ʻo kitautolu, mo hotau ivi, mo hotau mālohi tokua. Kae ʻikai ke tau hanga ʻo manatuʻi kuo teuaki ʻe he ʻOtua ha ngaahi tāpuaki maʻa kitautolu, ʻo kapau he ʻikai ke tau fakafefeka hotau loto. He tohi 1 Nīfai vahe 15 veesi 6 ki he 11, pehē ai: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he hili ʻeku maʻu ha ivi, naʻa ku lea ange ki hoku ngaahi tokoua, ʻi heʻeku fie ʻilo meiate kinautolu ʻa e ʻuhinga ʻo ʻenau fakakikihi. Pea nau pehē mai, Vakai, ʻoku ʻikai mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi lea kuo leaʻaki ʻe heʻetau tamai, ʻa ia ko Līhai, ʻo kau ki he ngaahi vaʻa totonu ʻo e fuʻu ʻōlive, pea tau toe foki, pea toe kau foki ki he kau Senitaile. ʻA ia ko e fakamatala naʻe fai ʻe Līhai ki hono ngaahi foha, ki he ʻōlive, pea mo e kau Senitaile. Pea hoko atu e fakamatala e veesi. Pea naʻa ku pehē ange kiate kinautolu, Kuo mou fehuʻi koā ki he ʻEiki? Taimi lahi foki ʻoku tau fakafefeka hotau loto, koeʻuhi ko e faʻahinga tui mo e mahino naʻa tau maʻu, pea mei he kuohili, pe maʻu mei ha niʻihi kehe. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu, ʻoku ʻikai ke faka-Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fakaʻotua. Pea tau fakafefeka ai hotau loto ai. Kae hanga ʻe Nīfai ʻo fokotuʻu mai e foʻi fakakaukau māʻolunga ko eni. Taimi ʻoku ke aʻu ai ki he tuʻunga ko ia, kuo ke fehuʻi koā ki he ʻEiki? Kuo ke ʻeke ange ki ai? Kuo ke ʻaukai, pea ke ʻeke ange ki ai ke maʻu ha tokoni? Kuo ke ʻalu ki hono fale tapu, ʻo ke fai ha talanoa pea mo ia lolotonga hoʻo ʻi ai, ko e fiemaʻu ha tokoni? ʻOku fakahoko maʻu pē ʻetau ngaahi lotu ʻi he loto fakamātoato, ko e kole ha tokoni pea meiate ia. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ē, pe naʻe fokotuʻu ange ʻe Nīfai ki hono fanga tokoua, ʻa ia ʻoku tau fokotuʻu mai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Pea naʻa nau pehē mai kiate au, Kuo ʻikai. He ʻoku ʻikai fakahā mai ʻe he ʻEiki ha meʻa pehē kiate kimautolu. Pea toki fai ange leva ʻe Nīfai ʻa e talaange ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke fakahā ange ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa ko ē ʻoku nau holi ki ai. Vakai, naʻa ku pehē ange kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku ʻikai te mou tauhi ai ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻEiki? Ko e fehuʻi ia naʻe hono ua naʻe fokotuʻu ange ʻe Nīfai. ʻUluaki, kuo mou fehuʻi koā ki he ʻEiki? Ua, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou tauhi ai e ngaahi fekau? Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke mou talangofua ai ki he ngaahi fekau? He ko e ngaahi fekau ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tāpuaki, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi talaʻofa, ʻoku ʻi ai ʻa e pale ʻi he ngaahi fekau. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku tau talangofua ai ki he ngaahi fekau takitaha, ʻoku ʻotomētiki pē ʻa e haʻu ʻo e ngaahi tāpuaki ko ia kiate koe pea mo au. ʻO kapau heʻikai ke fakafefeka hoto loto. Te u lau e foʻi konga fakaʻosi ko ia ʻo e lea naʻe fai ko ia ʻe Nīfai. Pea ne pehē, ko e hā te mou fiemalaʻia ai ko e tupu ʻi he fefeka ʻo homou loto? Ko e tangata ko ē ʻoku loto fefeka, ko e tangata ko ē ʻoku loto lili mo loto ʻita, ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Kae ʻoua leva pē ʻoku fakamolū hotau loto, pea tau ako ʻi heʻene ngaahi folofola, ke ʻiloʻi ʻa ʻene ngaahi fakahinohino, ʻiloʻi ʻa e ngaahi fekau, pea ta lava ai ke tauhi ia. Ko e ʻuhinga ke ta aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki kuo ne teuteuʻi maʻa kitautolu. Veesi 11 ʻoku pehē ai, ʻoku ʻikai te mou manatuʻi koā ʻa e ngaahi meʻa kuo folofola ʻaki ʻe he ʻEiki? Kapau ʻe ʻikai te mou fakafefeka homou loto, pea mou toe kole kiate au ʻi he tui ʻo ʻamanaki te mou maʻu ʻi hoʻomou tauhi faivelenga ʻeku ngaahi fekau, ko e moʻoni ʻe fakahā ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu. Hanga ʻe Nīfai ʻo ʻomai ʻa e foʻi veteʻanga ʻo e palopalema ko ia ʻa hono fanga tokoua. ʻUluaki, kapau ʻe ʻikai te mou fakafefeka homou loto, pea kapau te mou kole kiate au ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei te mou maʻu, pea tauhi ʻa e ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻEiki, heʻikai te mou maʻu kotoa e ngaahi tāpuaki. Hanga leva ʻe Nīfai ʻo ʻoange mai e ngaahi sitepu ko ē totonu ke tau fou ai. ʻUluaki naʻa ne ʻomai, ʻoua naʻa fakafefeka hotau loto. Ua, tala mai ke tau ui kiate ia, tau ui ʻi he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tau ʻamanaki lelei te ne hanga ʻo ʻomai pe tali e lotu ʻoku tau fai. Pea tau tauhi ʻosikia velenga ʻa e ngaahi fekau, te ne hanga leva ʻo tāpuekina kitautolu. Te u toe toʻo mai he fakamatala mei he tohi ʻAlamā vahe 5, veesi 14 ki he 15, ʻoku pehē ai: Pea ko eni, vakai, ʻoku ou fehuʻi kiate kimoutolu, ʻe hoku kāinga ʻo e siasi, kuo mou fanauʻi fakalaumālie koā ʻi he ʻOtua? Kuo mou maʻu koā hono tatau ʻi homou fofonga? Kuo mou ongoʻi koā ʻa e fuʻu liliu lahi ni ʻi homou loto? ʻOku mou ngāueʻaki nai ʻa e tui ki he huhuʻi ʻaʻana naʻa ne fakatupu ʻa kimoutolu? ʻOku mou sio atu koā ʻaki ʻa e mata ʻo e tui, ʻo mamata ki he sino faʻa mate ni kuo fokotuʻu hake ʻi he taʻefaʻamate, pea mo e ʻauʻauha ni kuo fokotuʻu hake ʻi he taʻefaʻaʻauʻauha, ke tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ke fakamāuʻi, ʻo fakatatau ki he ngaahi ngāue kuo fai ʻi he sino faʻa mate? Ngaahi fehuʻi eni ʻoku fokotuʻu mai ʻe ʻAlamā kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni, ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi fakakaukau ʻoku tau talanoa ki ai. Te u toe toʻo mai mei he vahe 12 veesi 33 ki he 36, ʻoku pehē ai: Ka kuo ui ʻe he ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he huafa ʻo hono ʻAlo. He ko e palani eni ʻo e huhuʻi naʻa ne fokotuʻu, ʻo ne folofola: Kapau te mou fakatomala ʻo ʻikai fakafefeka homou loto, pehē te u ʻaloʻofa kiate kimoutolu ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. ʻOtua eni ko e tala mai, ko e Tamai ʻoku talanoa ko eni. Ko ia, ʻilonga ia ʻoku fakatomala pea ʻikai fakafefeka hono loto, ʻe maʻu ʻe ia ʻa e totonu ki he ʻaloʻofa ʻi hoku ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ki ha fakamolemole ʻo ʻene ngaahi angahala, pea ʻe hū ʻa e faʻahinga ni ki hoku mālōlōʻanga. Tā ko e founga eni ia ke maʻu ʻaki e ʻaloʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakafefeka ʻa hota loto. Manatuʻi e feilaulau ko ē naʻa ne talaange ki he kau Nīfai, ʻi heʻene ʻaʻahi mai ko ia, fonua ko ia ko Mahu pe ko Pamitifulu. Ko e feilaulau ʻoku ou fiemaʻu ʻe au ʻi he ʻaho ni, ko e loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo. ʻOku ʻikai ko e loto fefeka. He ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua ko ia, ʻo e loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo, ko ia ia te ne hanga fakaava ʻa e ngaahi tāpuaki ke ke aʻusia ʻe koe pea mo au. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e veesi. Pea ʻilonga ia ʻe fakafefeka hono loto ʻo fai angahala, vakai, ʻoku ou fuakava ʻi heʻeku ʻita, ʻe ʻikai te ne hū ki hoku mālōlōʻanga. Pea ko eni, ʻe hoku kāinga, vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kapau te mou fakafefeka homou loto, he ʻikai te mou hū ki hoku mālōlōʻanga, ʻoku ʻEiki. Ko ia ʻoku fakahouhauʻi ia ʻe homou angahala, ke ne fekau hifo ai ʻa kimoutolu ʻa hono houhau ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻi he ʻuluaki fakatupu houhau. ʻIo, ʻo hangē ko ʻene folofola ʻi he fakahouhau fakamuimui, pea mo e ʻuluaki foki, ki hono fakaʻauha taʻengata ʻo homou ngaahi laumālie, ko ia ʻoku fakatatau ai ki heʻene folofola ʻi he mate fakamuimui pea mo e ʻuluaki foki. Talanoa foki eni ki he ongo mate fakalaumālie. Taimi ko ia naʻe kai ai ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he ʻakau ko ia ʻo e ʻilo e lelei mo e kovi, pea kapusi naua mei he ngoue ʻĪteni, naʻe hoko ai e ʻuluaki mate fakalaumālie. Pea hifo mai leva e ʻEiki ʻo huhuʻi, pea vete ange ʻa e nofo pōpula ko ia naʻa tau fai ko ē ko e tangata, ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ne ʻomai e faingamālie kiate koe pea mo au ke fakamolū hota loto, pea tauhi ʻene ngaahi fekau, koeʻuhi ke ta toe lava ʻo ʻalu hake ki hono mālōlōʻanga. Pea kapau ʻikai ke ta fai ia, ʻe fakahoko mai leva ʻa e mate fakamuimui. ʻA ia ko hono kapusi kitaua ki tuʻa ki he feituʻu ko ia fengaiʻitaki ʻo e nifo. Ko e ʻuhinga ko ʻeta talangataʻa mo e fakafefeka ko ia hota loto. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe ʻAlamā ʻo fiemaʻu ke mahino ki hono kāinga. ʻA e mate ʻuluaki mo e meʻa naʻe hoko ʻi he vahaʻa ko ia ki he huhuʻi naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e meʻa ʻe hoko kia koe pea mo au, ʻo kapau te ta kei hokohoko atu e fakafefeka hota loto, ʻo ta talangataʻa ki he ʻOtua, te ta toe aʻusia ʻa e mate fakalaumālie, he ʻikai ke ta nofo fakataha, pe hū atu ki hono mālōlōʻanga ʻo nonofo fakataha pea mo e ʻOtua ʻi he nāunau fakasilesitiale ko ia ʻoku tau feinga ko ia ki ai. Tohi ʻEta vahe 4 veesi 15, pehē ai: Vakai, ʻo ka mou ka tatala ʻa e veili ko ia ʻo e taʻetui, ʻa ia ʻoku tupunga ai hoʻomou nofo ʻi hoʻomou tuʻunga fakaʻulia ʻo e fai angahala, mo e loto fefeka, pea mo e fakapoʻuli ʻo e ʻatamai, pea ko e ngaahi meʻa maʻongoʻonga mo fakaofo ʻa ia kuo fufūʻi talu mei hono ʻai ʻa e tuʻunga ʻo e māmani meiate kinautolu, meiate kimoutolu. ʻIo, ʻo ka mou ka ui ki he Tamai ʻi hoku hingoa, ʻi he loto mafesifesi mo e laumālie fakatomala, te mou toki ʻiloʻi, te mou toki ʻiloʻi ai kuo manatuʻi ʻe he Tamai ʻa e fuakava kuo ne fai ki hoʻomou ngaahi tamai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Kau toʻo mai foʻi vahe ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻetau talanoa ko ia ki he tefitoʻi tokāteline hono ua. Hanga he tohi ʻa ʻEta ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e hako ʻoku ta haʻu mei ai, hota tohi hohoko, ko e totoʻi ʻIsileli koe pea mo au. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua ko e Tamai ʻo fakafou mai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, pe ko Sihova e Fuakava Motuʻa, ke fakahoko ki he fānau ʻa ʻIsileli. Pea ko e taimi ko ē te ta tauhi ai e ngaahi fekau pea fakamolū hota loto ʻo ngāueʻaki e loto mafesifesi mo e loto fakatōkilalo, pea tukulolo kakato ai koe ki he ʻOtua, ʻoku ne manatuʻi ʻa e ngaahi fuakava ko ia naʻe fai ko ia mo ʻIsileli. Tau ako ko ia he tohi ʻa ʻEkisotosi, he hili hulu ko ē tangataʻeiki fānau ʻa ʻIsileli, naʻe tuʻutuʻuni ange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, te u fakaʻauha ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Fakaʻauha ke ʻosi ʻaupito. Pea te u ngaohi meiate koe Mōsese ha hako fili. Ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ko ē ʻe Sihova kia Mōsese. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe Mōsese ia ʻa e langilangi te ne maʻu. ʻE ʻiloa ʻa e toenga e fānau kapau naʻe hoko e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ke toe hako ʻa ʻĒpalahame, ko e hako ia ʻo Mōsese. Ka naʻe fakatau folofola ʻa Mōsese kia Sihova ʻo ne pehē ange, manatuʻi muʻa hoʻo tamaioʻeiki ko ʻĒpalahame, mo e talangofua, mo e loto mafesifesi naʻe ngāueʻaki ʻe he tokotaha ko eni. Tokua naʻe manatu ʻa Sihova ki heʻene tamaioʻeiki pea lolou ai ʻa hono finangalo. Hangē ʻa ia ko e talanoa ia ʻoku ʻomai ʻe Paula mo e ngaahi potu folofola kehekehe mei he Tohi ʻa Molomona ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. ʻA e mahuʻinga ko ia ke ʻoua naʻa fakafefeka, ʻoua naʻa tau vilitaki ʻi ha meʻa ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku hala. Ka tau ngaofe pea tau ngaofe ngofua ʻaupito ki he polokalama mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOmai tautolu ki he tefitoʻi fakakaukau fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa ia ko e fakaongo tolu pehē ai. Kuo pau ke tomuʻa uiuiʻi koe ʻe he ʻOtua, pea ke toki lava ʻo ngāue ʻi hono puleʻanga. Talanoa eni ki hono siasi. ʻI he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ʻi loto ʻi ai. ʻI ai e ngaahi fatongia fakatakimuʻa. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi fatongia kehekehe fakafaiako ʻoku ʻi loto he loto siasi. Pea ko e ngaahi fatongia ko eni kimuʻa ke ke hoko ʻo ngāue ʻi he ngaahi fatongia ko eni, kuo pau ke tomuʻa ʻiloʻi ia. ʻE feinga ʻa e taki ko ia ʻoku totonu ke ne hanga ʻo uiuiʻi koe ki he fatongia ko ia, ke ne ʻiloʻi ko koe naʻe finangalo ki ai ʻa e ʻOtua ke haʻu ʻo fua e fatongia ko ia. He ko hono siasi eni, ko ia ʻoku ulo ki ai. Kuo ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo teuteuʻi e tangata mo e fefine ki he ngaahi fatongia takitaha ʻi hono siasi pe ko e ngaahi uooti. Ko e meʻa ia ko e takimuʻa ke ke hanga ʻo fakasiosio, pea ke ʻiloʻi e founga ʻoku fakasio ʻaki ʻa e kakai ko ia ke fua fatongia ʻi hono siasi. Ko e fakakaukau ʻoku tau hoko atu ko ē ki ai ʻi he ʻaho ni. Tohi Hepelū vahe 5 veesi 1 ki he 5 ʻoku pehē ai. Ko eni ko e taulaʻeiki lahi kotoa pē kuo fili mei he kakai, kuo fakanofo ia maʻa e kakai ʻi he ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ne ʻatu ʻa e ngaahi meʻafoaki mo e ngaahi feilaulau koeʻuhi ko e angahala. Talanoa foki eni he vahe 5 ke fakafaikehekeheʻi ʻa e puletapu faka-ʻĒlone mo e puletapu faka-Melekisēteki. Mo e anga ko ē ʻo ʻena ngāue. ʻA ia ʻoku uiuiʻi mai e niʻihi ko ē ʻoku tau talanoa ki he kau tama naʻe ngāue ko ia ʻi he temipale. Ko e mai e hako ko ia ʻo ʻĒlone. Pea naʻe ʻosi tuʻutuʻuni pē ʻe Sihova ki he ngāue ʻa e matakali takitaha ʻoku nau fai ko ia ʻi he temipale. Naʻe uiuiʻi kinautolu ki he ngāue ko ia. Pea ko e ngāue naʻa nau fai ko ʻenau hanga ʻo hake e ngaahi feilaulau ko ia ʻoku tau anga maheni ki he tā ako ko ia Fuakava Motuʻa. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi hono 2. ʻA ia ʻoku ne faʻa ʻofa mamahi ki he vale, pea mo e pehē koeʻuhi kuo takatakai foki ia ʻe he vaivai. Talanoa eni ki he ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni ʻia ʻĒlone, hako ʻĒlone, mo e kehekehe ko ia ʻo e ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi hono 3 pehē ai. Pea ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ne fai tatau ai ʻa e feilaulau maʻa e kakai, pea maama foki koeʻuhi ko e angahala. Talanoa eni ki he feilaulau ko ē ʻoku fai ko ia maʻa e kakai taimi naʻa nau haʻu ai ko ē ki he temipale. Pea ʻoku ʻikai toʻo ʻe ha tangata ʻa e ngāue tapu ni kiate ia, ka ko ia ʻoku ui ʻe he ʻOtua, ʻo hangē ko ʻĒlone. Manatuʻi ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, naʻe ui ʻa ʻĒlone ko ia ke ne fai e ngāue fakatemipale, pea mo hono hako, hono ngaahi foha. Ko nautolu naʻa nau fai. Pea ʻomai leva mo e hako ʻo Līvai ke nau ō mai ʻo tokoni ʻi he ngāue ko eni ʻo e ngaahi feilaulau kehekehe ko ia naʻe fakahoko ʻi he temipale. Naʻe ʻikai ke pehē ke nofonofo pē ʻa ʻĒlone pea haʻu pē ia ʻo ne talaange kia Mōsese, tuku kiate au ke u fai e ngāue, ʻikai. Naʻe pau ke uiuiʻi ia, hangē ko e tefitoʻi fakatokanga ʻoku tau talanoa ki ai. Kuo pau ke uiuiʻi koe ia ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi heʻene taki, ʻa ia ko Mōsese ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ko eni, pea ke toki lava ke ke ngāue ʻi he fatongia ko ia. Hoko atu e lau veesi. Pea pehē naʻe ʻikai fakaongoongolelei ʻe ia ia ʻe Kalaisi, ke ne hoko ai ko e fungani taulaʻeiki māʻolunga. Ka ko ia naʻa ne pehē kiate ia, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe ʻi he ʻaho ni. Ui ʻo ʻĒlone naʻe ui ia ʻe he ʻOtua kia Mōsese ke tala kia ʻĒlone. Ko hono uiuiʻi ʻa e ʻEiki ia ke hoko ko e fungani taulaʻeiki māʻolunga, naʻe ʻikai ke fai ʻe ha tangata. Naʻe fai pē ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Ko ia naʻa ne hanga ʻo uiuiʻi fakahangatonu, pea vaheʻi mo fakanofo fakahangatonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he ngaahi misiona mo e ngaahi ngāue kehekehe ko ē naʻa ne fai. Naʻe ʻikai te fakapō ia ha tangata. ʻO hangē ko ia ko e hanga ʻe Paula ʻo ʻoange ke nau ʻilo e faikehekehe. Kapau ʻoku nau talangofua kia ʻĒlone naʻe uiuiʻi mai fakafou mai he tangata ia Mōsese, fēfē ʻa Sīsū Kalaisi naʻe uiuiʻi fakahangatonu pē ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Tohi ʻEkisoto vahe 4 veesi 1 ki he 16. Te u lau atu ʻo pehē. Pea pehē ange ʻe Mōsese kia Sihova, ʻE hoku ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e leʻo ʻafē au talu mei muʻa, pe talu hoʻo folofola ki hoʻo tamaioʻeiki, ka ko e lea tōʻohi au mo e ʻelelo tōʻohi. Talanoa ki he taimi ko ē naʻe uiuiʻi ai ko ē he ʻEiki ʻe Sihova Mōsese mei he fuʻu ʻakau ko ia naʻe vela ka ʻikai ke ʻosi ʻi he moʻunga. Pea fekau ki ai te ke ʻalu ke ʻomai ʻa ʻIsileli. Tuku ange mai nautolu mei ʻIsipite. Ko e tali naʻe fai ko ē ʻe Mōsese, tokua ke ʻave foʻi uiuiʻi ʻa koe ki ha tangata. Talaange ʻe Mōsese, ke ʻiloʻi pē ko e tama ia ʻoku ʻikai ke u poto he ngutu fakamatala. Ka ʻoku fakamatala ha meʻa ʻoku tōʻohi, tuai, fiu e kakai ʻi he tali. Ngaahi ʻuhinga kehekehe naʻa ne hanga ʻo ʻoange tokua ke lava ke ʻoua naʻa ʻomai foʻi uiuiʻi ko ia ki ai, pe ko e fatongia ko ia ki ai. Pea pehē ange ʻe Sihova kiate ia, ko hai naʻe ngaohi ʻa e ngutu ʻo e tangata? Mālie foʻi fehuʻi naʻe ʻoange ki ai. Pea ko hai ʻoku ne ngaohi ʻa e noa? Pe ko e tuli, pe ko e mata, pe ko e mata, pe ko e kui? ʻIkai ko au Sihova? Ngaahi ʻoku talaange kia Mōsese ke tuku e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻoange. He ko hono ʻuhinga, ko e meʻa kātoa ia ko ia, ʻoku lava pē Sihova ia ʻo fakaleleiʻi kātoa e ngaahi meʻa ko ia. Hoko e lau veesi hono 12. Pea ko eni, ke ke ʻalu, pea ko au te u ʻi ho ngutu, ke ako kiate koe ʻa ia te ke leaʻaki. Pea ne pehē ʻe ia, ʻE hoku ʻEiki, ʻoku ou kole kiate koe, ke ke fekau ʻi he nima ʻo ia ʻoku ke lelei ke fekau ki ai. Pea naʻe tupu ai e houhau ʻa Sihova kia Mōsese, pea ne pehē, ʻIkai ko e taʻokete ʻa ʻĒlone ʻo e faʻahinga ʻo Līvai? ʻOku ou ʻilo ʻoku lelei ia, ʻoku lea lelei ia. Pea vakai foki, ʻoku haʻu ia ke fakafetaulaki kiate koe. Pea ka mamata ia kiate koe, pea ʻe fiefia ia ʻi hono loto. Talaange ʻe he ʻEiki kia Mōsese, ʻalu pē koe, te u hanga pē ʻo fakaleaʻi koe. Kae vili pē ʻa Mōsese. Mahalo ʻoku ʻikai ke fuʻu falala ʻa Mōsese ki ai. Mahalo ʻoku sio atu ʻa Mōsese pea ʻikai ke fēfē ʻene ʻilo fekauʻaki mo e anga ko ia ʻo e ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻe ia ʻoku fekau ʻe he ʻEiki ke ne fai. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa ʻĒlone, ke hoko ʻa ʻĒlone ko e tangata lea ia kia Mōsese. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea te ke lea kiate ia, te ke lea koe kiate ia, ʻo ʻai ʻa e ngaahi lea ki hono ngutu. Pea te u ʻi ho ngutu mo hono ngutu, ke akoʻi ʻa kimoua ʻa ia te mo fai. Pea ʻe hoko ia ko hoʻo tangata lea ki he kakai. Pea ʻe hoko ia, ʻio, ʻe ʻiate koe ia ko e ngutu, pea te ke ʻiate ia ko e fetongi ʻo e ʻOtua. Hoko e tama ko ē ko e tangata lea. Ka ko Mōsese foki ia ko e palōfita ia ʻa e ʻOtua. Neongo ko e tangata lea ia, ka kuo pau foki ke ne leaʻaki pē meʻa ʻoku tala atu ʻe he palōfita ke fai ʻaki ʻene lea. He ʻikai ke pehē ia, ko ia ʻoku poto he lea, ko ia ʻoku ne, pehē ʻoku poto ange ia, pea haʻu ia fai pē ʻene foʻi fakamatala pē ia ʻaʻana mo ʻene tuʻutuʻuni, ʻikai. Ko e tangata lea ke ne hanga ʻo leaʻaki ki he kakai, pe ko e kau ʻIsileli, ʻa e meʻa ko ia ʻe talaange ʻe Mōsese ke ne leaʻaki. ʻA ia ko e meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he hanu ko ia mo e lāunga naʻe fai ʻe Mōsese. Te u sio leva au he fakamatala ko ia toenga ʻetau talanoa he tohi fakakaukau ko eni, ki he founga ko ē hono uiuiʻi ʻo e kau taki ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi he ʻaho ni, ʻo e kau faiako mo e kau taki kotoa pē, mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fua ha fatongia ʻi he Siasi. Ko e founga eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ki hono kau taki ʻi he ʻaho ni ke ngāueʻaki. Founga ko ē, tau talanoa ko ē, ko e meʻa fakamahinoʻi mai he folofola naʻe fai pē ʻi muʻa. Pau ke tomuʻa ʻiloʻi, pea fili ʻe he ʻEiki, ʻiloʻi e tangata mo e fefine totonu ke ngāue he fatongia ko ia. Pea ne fakahā ange ki heʻene palōfita ʻi he kuonga kimuʻa, ʻa e tokotaha ke ʻomai ke fakahoko e fatongia ko ia. Tau sio ange ki he meʻa ko ia ʻoku hoko ʻa tautolu ko ia ʻi he ʻaho ni. Toʻo mei he tohi fakahinohino, Luke 2, vahe 30.1, pehē ai: Ko kinautolu ʻoku ngāue ʻi he Siasi, ʻoku ui kinautolu ʻe he ʻOtua. Kau ai e potu folofola Hepelū vahe 5 veesi 4 ko eni naʻa tau talanoa ki ai. ʻE lotua ʻe he kau taki ke maʻu e fakahinohino ʻa e Laumālie ke ʻiloʻi pe ko hai ʻe ui. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku fai ko ē ʻe he taki. Tau pehē kapau ko e palesiteni Lautohi Faka-Sāpate ʻoku ne fakasiosio hano tokoni, pe ko ha sekelitali, pe ko ha kau faiako. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ne fai, ʻa ia taha e ngaahi meʻa te ne fai, te ne lotua ke ne ʻiloʻi. ʻA ia ke te hanga pē ʻo ʻai pē foʻi lau ko ē ʻa e tohi ke ʻoua naʻa hapu. Ke ʻe lotua ʻe he kau taki e fakahinohino ʻa e Laumālie ke ʻiloʻi pe ko hai ʻe ui. Ko e ʻuhinga ko ē ke ʻiloʻi pe ko hai ʻe ui, ke ʻiloʻi ko hai ʻoku finangalo ʻa Sīsū Kalaisi ko ē ki ai, ke ʻomai ko ē ki he foʻi fatongia ko ē ko hono siasi eni. Ko e ʻuhinga e foʻi fakalea. He ʻikai ke pehē ia, ke ʻai pē haʻane talotalo, pe ʻai pē haʻane fakasiosio pē, hangē haʻane ʻeke fakaʻekeʻeke, pea ngata pē ai. Tala mai pau ke ke lotua, taha e ngaahi meʻa ko ē ke ke fai ke ke lotua. Pea ko e fakamatala ē, toe fai nino. Te nau toe fakakaukauʻi foki mo e ngaahi meʻa ko eni te tau lave ki ai. Tuʻunga moʻui taau ʻo e mēmipa ʻi hano fakapapauʻi ʻi ha interview. Meʻa ʻe tomuʻa sio ki ai ʻa e tama taki. Ko e tama ko eni ʻoku ou fakakaukau ki ai, ʻoku moʻui taau, ʻoku ne tauhi ʻa e ngaahi fekau, ʻoku ne talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻo e siasi, ʻoku ne talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. Te ne lava ʻi hono tuʻunga ʻi he taimi ni ke ne fua e fatongia ko eni. ʻI ai e ngaahi fatongia hotau siasi, fiemaʻu ia ke ʻi ai haʻo recommend ʻoku kei ʻaonga. He ʻikai lava ui koe ki ai kapau kuo ʻosi expire hoʻo recommend ia. Lea mo e ngaahi fatongia ia, te ke lava pē koe ʻo ngāue ai, neongo kuo ʻosi expire hoʻo recommend ia. Te ke lava pē koe ʻo ngāue he ngaahi fatongia ko ia. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau pehē ʻoku moʻui taau ʻa e tama ko ia mo feʻunga ki he fatongia ko ē ʻoku ʻamanaki ke ui ia ki ai. Hoko atu. Ngaahi meʻafoaki, mo e ngaahi meʻa ʻe malava ʻe he mēmipa, pe te ne lava ʻo fakatupulaki ke tāpuekina ai e niʻihi kehe. Naʻa tau talanoa ʻi muʻa fekauʻaki mo e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina fakafoʻituituiʻaki kitautolu. Pea naʻa tau fakapapauʻi mei heʻetau talanoa ko ia, ko e tokotaha kotoa pē kuo ʻosi ʻi ai ʻene meʻafoaki ʻe taha pe toe lahi ange. Pea tau fakapapauʻi ai ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe ha tangata ʻe taha ʻa e meʻafoaki kotoa pē. ʻIkai ke lava ha taha ia ʻo maʻu kātoa. ʻA ia kuo ʻomai leva kitautolu mo e ngaahi meʻafoaki. Ngaahi meʻa ʻoku tau poto ai. Ngaahi meʻa ʻoku tau lava fai. Pea toe talamai leva ai, pea toe fakasiosio ki he tama, pe ʻoku ne lava ke fakatupulaki ha ngaahi ʻulungaanga makehe meiate ia. Hangē ko eni. Kapau ʻoku ui mai ha taha ke hoko ko ha taki palesiteni Lautohi Faka-Sāpate, te u lava ke fekumi ke ʻiloʻi pe ʻoku lava, ko e hā e tuʻunga fakatakimuʻa, pe ko e poto fakatakimuʻa ʻoku maʻu ʻe he tama ko eni. Te ne lava ke tataki ha fakataha. Te ne lava ke faʻu ha ʻasenita ke ngāueʻaki he fakataha. Pea ka faʻu e ʻasenita ko ia, ko e ʻasenita totonu ia ʻo e fakataha ko ia, pe ʻikai. ʻOku lava nai he tama ko eni ke ne ako ha ngaahi tohi makehe ke tokoni ki ai, ki hono fatongia fakatakimuʻa. ʻUhinga pē fakamatala, mahino meʻafoaki ʻa naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki. ʻOku toe leva mo e meʻa ia ʻa e tama ʻoku ne lava pē fakatupulaki ʻi ai pē. Ko e ʻuhinga ʻoku te fakasio ai e ngaahi meʻa ko eni, he lava he tuʻunga ʻo e tama ko eni, kapau ne fakahoko e ngaahi meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ke ne tāpuekina ʻa e moʻui ko ia ʻa e niʻihi ʻe hoko ko e taki ki ai. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e konga hono hoko. Ngaahi tūkunga fakafoʻituitui ʻo e mēmipa, kau ai ʻene tuʻunga moʻui lelei mo ʻene ngāue. ʻUhinga eni ki heʻene ngāue paʻanga. Fēfē ʻene ngāue paʻanga ʻoku fai? ʻE ʻi ai hano taimi ke ʻatā mai ai, ke fakamoleki ki he fatongia ʻoku ʻamanaki ke uiuiʻi ia ki ai. Pe ko e taimi ko ē ʻoku fiemaʻu e fatongia ʻoku ngāue ia. Kapau leva ʻoku ngāue, fepaki ia. Ngalingali he ʻikai ke feʻunga tama ia ko eni ʻi he foʻi taimi ni. Mahalo naʻa toki aʻu ia ki he kahaʻu, ʻe toki faingamālie hono taimi pea lava ʻomai. Ka he taimi ni, he ʻikai te u lava ke ʻomai, he ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku fiemaʻu ai ia, ʻoku ʻalu ia ngāue paʻanga. Ko e hā leva hono ʻaonga hono uiuiʻi mai ke haʻu ʻo ngāue he fatongia ko ia? Ko e ʻuhinga e talanoa. Fēfē leva e tuʻunga fakamoʻui lelei ʻoku ʻi ai e tama? Ko e tama ʻoku moʻui lelei fakatuʻasino, pe ʻoku mahamahaki? Kapau ʻoku mahamahaki pea te sio atu ʻe lahi ange hono taimi ʻona ia ʻi heʻene tokoto ʻi ʻapi ʻoku puke, pe ko ʻene ʻalu falemahaki ʻi heʻene puke, ʻi he taimi ko ē ʻe haʻu ai ko ē ʻo fua hono fatongia, ʻoku ʻikai ko e tokotaha feʻunga ia. Ko e ngaahi meʻa eni vakaiʻi. Hā? ʻA ia ʻoku tau talanoa ki ai. He ʻikai ke pehē ia, ke ʻiloʻi lelei pē ʻe kita ia ʻoku fepaki ʻa e fiemaʻu e fatongia mo ʻene schedule ko ē ʻene ngāue pea ui mai pē ke haʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau ako ko e founga ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki he ʻaho ni, ke uiuiʻi ki he fatongia. Hoko atu e fakamatala hono hoko. Ko e hā ha meʻa ʻe hoko ki he fāmili ko ē ʻo e tama, tokotaha tangata pe ko e fefine ko ia, mo ʻene nofo fetuʻutaki fakamali koeʻuhi ko e fatongia? Te u sio ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e tama ko eni, ʻoku mali, ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi, hono mali mo e kiʻi fānau, ko e hā e taʻu e fānau? ʻA e taʻu iiki. Kapau leva ʻoku kei iiki e fānau, ʻe fiemaʻu ʻe he faʻē ia ʻi ʻapi ʻa e tokoni ko ia ʻa e husepāniti, koeʻuhi ko e fāmili. Ko e ʻuhinga e fakamatala. Hangē ko eni kapau ko e faʻē, fiemaʻu ki he fatongia ko ē, ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi fānau iiki ʻi ʻapi. ʻE fiemaʻu ia ke nofo e faʻē ia ʻi ʻapi ʻo tokangaʻi ʻa e fānau. Pau ke te sio ki he anga ko ia ʻo e foʻi fatongia. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻe fiemaʻu ia ke mavahe. Pea lahi e taimi ʻo e tangata pe ko e fefine ʻene mavahe ko ia mei ʻapi ke fakakakato e fatongia ʻoku uiuiʻi ia ki ai. Kapau ʻoku ʻi ai e taha fāmili ʻoku pehē ʻoku iiki e fānau, ngalingali ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa e foʻi fatongia ko ia maʻa e tokotaha ko ia ʻi he taimi ko ia. Fēfē ke fakasiosio mai ha foʻi fatongia ʻe taha ʻoku ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ke mavahe ai mei hono ʻapi, kae lava ke ne fua lelei pē fatongia ko ia, pea ne toe tokangaʻi pē hono fatongia fakahusepāniti mo hono fatongia ko e tamai ki ha fānau iiki pe ko e longaʻi fānau ko ia ʻoku na maʻu ʻi ʻapi. Hoko atu e fakamatala ʻa e Tohi Fakahinohino. ʻOku totonu ke tāpuekina ʻe he uiuiʻi takitaha ʻa e kakai ʻoku ke ngāue fakatauhi ki ai. ʻA e tama ko ē ʻoku uiuiʻi pe ko e fefine ko ē ʻoku uiuiʻi ki he fatongia ko ia. ʻUluaki tāpuaki ʻoku tonu ko ē ke hoko. Tāpuakiʻi e kakai ʻoku fai ki ai ʻa e ngāue fakatauhi. Tāpuekina ai ʻa koe ʻoku ke fakahoko ʻa e uiuiʻi, pe ʻoku ke fai hoko e fatongia ko ia, pea mo ho fāmili. ʻOku hanga ʻe he ngaahi uiuiʻi ʻo ʻoange ki he kāingalotu ha faingamālie ke nau tupulaki. Ko e tupulaki ia ko ia, ʻoku ʻikai ko ha foʻi lea ia ʻoku hoko fakatuʻupakē kia koe, ʻo ka uiuiʻi koe ke hoko e faiako, pe ko e taha takimuʻa ʻi he siasi. ʻE makatuʻunga ʻa e tupulaki ia ko ia ʻa koe ʻoku ke ngāue ʻi he fatongia ko ia, ʻi haʻo ako ke ke ʻiloʻi ʻa e fatongia ʻoku uiuiʻi koe ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu meia koe. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke ke fai ki he niʻihi ʻoku ke hoko ko e takimuʻa koe, pe ko e faiako kiate kinautolu. Ko e hā e faʻahinga feilaulau ʻoku fiemaʻu fakaako kiate au. Ko e hā e faʻahinga feilaulau fiemaʻu fakaako folofola kiate au. ʻOku fiemaʻu ke u fakahoko ʻe au ʻa e ngaahi ngāue ko ia, kae toki lava ke u fakatupulaki. Pehē fakamatala ko ia kau taki. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻiloʻi lelei ko koe ʻoku uiuiʻi ki he fatongia ko ia. Ka ko hono fakahoko e fatongia, mo hoʻo tupulaki e fatongia, ko e meʻa ia ʻa koe. Ko e fatongia ia ʻa koe. Kuo ne ʻosi ʻiloʻi ʻe ia naʻa ne talaange ki he taki, ʻomai ʻa Fisiʻinaua, he ʻoku ou ʻiloʻi au ko e tama totonu ia ki he fatongia. Ko e meʻa naʻe ui ai koe ki ai. Ka naʻe toki ʻiloʻi he ʻEiki, talamai ʻe he ʻEiki, ko e meʻa leva ʻa koe. Ke ke ako, ʻo hangē ko e fakamatala naʻe fai kia Siosefa Sāmita. Tuku ke ako ni ʻe he tangata ke ne ʻilo hono fatongia. Pea ngāue faivelenga ʻi he fatongia ko ia. Ko e founga ia te ke tupulaki ai ʻi hoʻo fua fatongia. Ka ʻi ai ha taha fua fatongia, ha taki fua fatongia, toki haʻu fakasāpate pē ki hono fatongia. Meʻa eni ʻoku hoko, ʻoku ke hanga ʻe koe ia ʻo taʻofi ʻa e ngaahi tāpuaki mei he niʻihi ʻoku ke hoko ko e tauhi koe kiate kinautolu. ʻIkai ngata ai, ke taʻofi ʻe koe ngaahi tāpuaki meia koe. Toe taʻofi ʻe koe ngaahi tāpuaki mei ho fāmili. ʻI hoʻo foʻi toki fua fatongia fakasāpate pē koe ia. He ko e ngaahi fatongia kotoa pē fakafaiako pe fakatakimuʻa ʻi he siasi ko eni ia. ʻOku ʻikai ko e ngaahi fatongia ʻoku fakasāpate. Ko e ngaahi fatongia ʻoku ako fakaʻaho. ʻI he ngaahi maʻuʻanga tokoni kehekehe. Ke ke hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e ngāue ko ē ʻoku ke fai. Hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. ʻOku tāpuekina e kāingalotu ʻi he ngaahi feilaulau ʻoku nau fakahoko ke ngāue ʻi he siasi. Neongo ia, ko e foʻi fakatokanga eni. Ka ʻoku ʻikai totonu ke fakamafasiaʻi ʻe ha uiuiʻi ʻa e niʻihi fakafoʻituitui mo honau ngaahi fāmili. ʻOku ʻikai totonu ke fakafaingataʻaʻiaʻi ʻe he ngaahi uiuiʻi ʻa e ngaahi ngāue ʻa e maʻu moʻui ʻa e kāingalotu. Ko ʻenau lave ki ai ʻanenai. Ka ʻoku ʻi ai ha uiuiʻi ʻe mafasia ai ʻa e fāmili. Faingataʻaʻia ʻenau moʻui mei he ʻaho ki he ʻaho. Faingataʻaʻia ai ʻa hono tokangaʻi e fānau tupu ko ē ʻoku ʻoange kia kinaua. Pe faingataʻaʻia e ʻalu ko ia ʻa e masiʻi ʻo ngāue, pe ko e ʻalu e fineʻeiki ʻo tokoni ki he ngāue paʻanga ke tokoni ki he hoa. Kapau ʻoku fiemaʻu ia, ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke feilaulauʻi ʻe he mēmipa ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai ʻeku talanoa, tokua kae haʻu ʻo fua ʻa e fatongia. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e foʻi veesi ko eni, vahe ko eni. Ko ʻene aʻu pē ena ki he tuʻunga ko ia, mate e tamai ko ia. Ke kei fakasiosio foki. Mate ʻa e fefine ko ia. Mate ko e step eni ʻoku ke fakasiosio ʻaki ʻa e tokotaha ko ē ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi ki he fatongia ko ia. Hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e tohi fakahinohino. Ko e anga maheni ʻoku ui ʻa e mēmipa takitaha ke ngāue ʻi he fatongia pē ʻe taha ʻi he taimi ʻo tānaki atu ki heʻene hoko ko e tangata pe fefine ngāue fakaetauhi. Ko e ngaahi fakaʻatā makehe ʻoku totonu ke hāhāmolofia mo fakakaukauʻi ʻi he faʻa lotu. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke fakakakato ʻa e fatongia kotoa pē ʻoku ʻatā. Fakalea mahinongofua ia. ʻI he tuʻu ko eni he taimi ni, ʻoku totonu ke ʻi ai ha taha ia ʻe fatongia ua ia pe tolu ʻi ha uooti. kuo tokolahi feʻunga e uooti ia ke fua pē he tokotaha ʻa e foʻi fatongia pē taha. Tala mai he tohi ia, kapau leva ʻoku hoko ʻoku tonu ke hāhāmolofia, pea lotua, pea fakapapauʻi ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki ia. Pea ʻoku lele e ngaahi fatongia kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha niʻihi ia ke nau fua. Pea tuku pē ia. Hangē ko e taimi ni ia, ʻoku lava pē ke palesiteni lautohi faka-Sāpate pē, foʻi tokotaha pē, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke ʻi ai ha tokoni ia. Mo ha kau ngāue foʻi tama pē ʻe taha. Kapau ʻoku aʻu ki he tuʻunga ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai, fiemaʻu leva ke vahevahe e ngaahi fatongia, ke tāpuekina e moʻui ʻa e kāingalotu. Hoko atu e fakamatala ʻa e Tohi Fakahinohino. Ko e taimi ʻoku fakahoko ai ha uiuiʻi ki ha mēmipa kuo ʻosi mali, ʻe fakapapauʻi, ko e foʻi lea ko e fakapapauʻi, ʻikai ke fakamahamahalo, ʻe fakapapauʻi he kau taki ʻoku ʻiloʻi ʻe hono mali mo poupouʻi ʻa e uiuiʻi. Kimuʻa pea fakahoko ha uiuiʻi ki ha talavou pe finemui, ʻoku totonu ke ʻuluaki maʻu ʻe he kau taki ha fakangofua mei heʻenau mātuʻa pe tauhi. Ko e talanoa eni ʻo fekauʻaki ko ia mo e anga ko ia ʻo ʻetau ngāue. Kapau fiemaʻu ha kiʻi finemui talavou, pe finemui talavou tangata, talavou fefine, talavou tangata, ke hoko ko e palesiteni ʻo e kalasi, pe ko e palesiteni ʻo e ʻēlone, ʻo e palesiteni ʻo e tīkoni, kōlomu, fiemaʻu ke ʻomai e mātuʻa ia pea talaange pea na loto lelei ki ai. Pea toki fakahoko ʻa e uiuiʻi. ʻOku ʻikai ke tau tafoki pē tautolu ia ʻo ʻai, pea toki ʻai ki he mātuʻa. ʻIkai. ʻOku hanga tautolu ia ʻo fuli he foʻi sitepu. Foʻi sitepu ia, ʻuluaki ʻilo pea maʻu e ngofua mei he tamai mo e faʻē, pea toki fakahoko leva. Hangē ko ia, ko tautolu ko eni tau ʻosi mali. Tau ʻave atu mo e mali. Pea fiemaʻu foki ke ʻilo e mali ki ai koeʻuhi ko ʻene poupou. Tuʻa pē fakatātā ko eni, taimi ko ia naʻe fiemaʻu ai ʻa e siteiki ki ha fatongia, homau siteiki, naʻa ku ʻalu ki ai mo e hoa. Pea taimi naʻe fakahoko mai naʻa ku talaange, fēfē muʻa ke ʻeke ange ki hoku hoa, ko e hā ʻene lau. He ko ia te ne hanga teuteuʻi hoku vala, fakapapauʻi hoku meʻatokoni, hoku maau. Ko ia te ne hanga fakahoko e ngaahi ngāue ko ia. Ko ʻene tokoni ʻe fai ki hoku fatongia. Ko e ʻuhinga e lau ko ia e veesi ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e Tohi Fakahinohino. Kimuʻa pea toki fakahoko ha uiuiʻi, ʻe tomuʻa vakaiʻi fakalelei ʻe he pīsope ʻa e lēkooti membership ʻo e tokotaha, ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi fakamatala pe fakataputapui ki hono tuʻunga membership. Kapau ʻe fiemaʻu ke fakahoko ʻa e uiuiʻi kimuʻa ʻoku teʻeki ai ke maʻu ʻa e lēkooti membership ʻi he uooti, ʻe fetuʻutaki ʻa e pīsope ki he pīsope kimuʻa ʻa e mēmipa. Ko e kimuʻa ko ē ke fai ko ē ui, fekau leva he pīsope pe ko hai taki, ʻomai ange membership ʻa e tama, print mai ʻe he kalake. Pea siofi. ʻOku ʻi ai ha fakangatangata ʻoku ʻasi ai, hangē ko eni ʻoku ʻasi mai ia tala mai ai. Ko e tama ia ko eni ʻoku fakamavahe ia mei he siasi. Ha? Pe ko e tama ia ko eni ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ne fua e fatongia ko eni. Ko e ʻuhinga ko ha meʻa naʻa ne fai kimuʻa, ʻi haʻane fua e fatongia tatau kimuʻa. Pea ʻoku ʻasi e fakangatangata ko ia he membership ko ia ʻo e mēmipa. ʻE fiemaʻu ia ke ʻiloʻi kimuʻa, pea toki fakahoko e uiuiʻi. Pea meʻapango moʻoni pea fakaʻulia, kapau ʻe ʻosi e uiuiʻi ia pea ʻiloʻi ia, tā ko e tama ia ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke ne fua e fatongia ko ē, naʻe tonu ke ʻange ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi maumau ia ʻoku hoko ai. Ha? Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke ʻasi lelei pe ʻoku ke ongoʻi ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku kiʻi veiveiua, telefoni pe fetuʻutaki ki heʻene pīsope, kimuʻa ko ē pea toki haʻu ko ē kia koe. Ko e pīsope te ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e fakamatala totonu ʻo kau ki he tama. Mo talanoa mo e pīsope ko ia, pea ko e hā e talanoa te mo fai, mo e femahinoʻaki te mo fai, pea toki hoko leva ʻa e ngāue ko hono uiuiʻi. Hoko atu e fakamatala ʻa e Tohi Fakahinohino. Kimuʻa pea fakahoko ʻe ha taki fakasiteiki ha uiuiʻi, ʻe fai ha fetuʻutaki ki he pīsope ʻo e tokotaha ʻa ia ʻoku ʻamanaki fakahoko ki ai e uiuiʻi fakasiteiki, ke aleaʻi e tuʻunga taau ʻo e mēmipa ko ia, pea mo ha ngaahi tuʻunga kehe te ne ala uesia ʻene ngāue. ʻI ai foki e ngaahi uiuiʻi fakauooti, mo e ngaahi uiuiʻi fakasiteiki. ʻI ai e ngaahi uiuiʻi fakakolo, mo e ngaahi uiuiʻi fakavahefonua. Kapau ʻe hanga he kau taki ko ē ʻo e siteiki ʻo fiemaʻu ha taha mei ha uooti ke ʻoange ki ai ha fatongia fakasiteiki, heʻikai te nau tafoki pē nautolu ia ʻo fakahoko e foʻi uiuiʻi. Ko e founga totonu ʻa e ʻEiki, ko e fetuʻutaki ki he pīsope ko ē ʻa e tokotaha ko ia, ʻo talaange ki he pīsope ʻa e fatongia ʻoku fiemaʻu e tama pe ko e fefine ko ia ke ne fua ʻi he siteiki. Pea fai mo e fakaʻekeʻeke mo e fetalanoaʻaki mo e pīsope ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga ʻo e tokotaha ko ia. Pe ʻoku feʻunga ʻene tuʻunga fakalaumālie, ʻoku feʻunga ʻa hono poto mo e anga ko ē ʻene tuʻunga fakangāue, ke ne fua ʻa e fatongia fakasiteiki ʻoku ʻamanaki ʻoange ki ai. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ʻe he kau taki, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē he ʻEiki ke fai. Pau ke fai e feongoongoi. Heʻikai ke fai ha fefūsiaki, ke fai ha feʻauhi mafai pe pule, ʻikai. Pau ke fai ʻa e feongoongoi, pea toki fakahoko leva ʻa e fatongia ko ia. Ko e konga hono 30.1.3, ko ha uiuiʻi maʻanautolu ʻoku ʻikai ke mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pehē ai, ʻe lava ke uiuiʻi ha kakai ʻoku ʻikai kau ki he Siasi, ki he ngaahi fatongia. Hangē ko e ngaahi fatongia eni: tā ʻōkani, talēkita ʻo e hiva, pe ko ha fatongia ʻe tokoni ki hono palani ha ngaahi ʻekitivitī. Ko e ngaahi fatongia ʻoku lava ke haʻi e kakai taʻesiasi ia ʻo fua. Tā ʻōkani, talēkita hiva, mo e fanga kiʻi kōmiti ʻoku uiuiʻi ke nau tokoni ki ha ʻekitivitī fakauooti pe fakasiteiki. Hangē ko eni ka fai ha polokalama ko ha pāpakiu, pe ko ha kai ʻa e uooti, ʻoku ʻi ai e kōmiti ke nau, ʻe lava ke ʻomai ha taha taʻesiasi ia ʻo tokoni ʻi he fanga kiʻi kōmiti ko ia. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakamatala ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Hoko atu e lau ko ena e fakamatala e tohi. Neongo ia ka ʻoku ʻikai totonu ke ui kinautolu ʻa e kakai taʻesiasi ko ha kau faiako, kau mēmipa ʻo e kau palesitenisī, fakakōlomu, pe fakahoualotu, pe ko ha kau taki faihiva ʻi he Palaimeli. Pea fakaʻosi leva e foʻi lau ʻa e vahe ko eni. He ʻikai lava ʻo uiuiʻi ha taha kuo fakataputapui hono memipasipi, pe kuo tuʻusi hono tuʻunga memipasipi. Ko e tuʻunga eni ki ha taha ʻoku ʻikai ke mēmipa ʻi he Siasi ko eni, pe ko ha taha kuo ʻosi tuʻusi pe fakamavahe pea mei he Siasi. Hoko atu leva ʻetau talanoa ki he vahe 30.2. 30.2 ʻoku pehē ai, ko hono fakahoko ko ia ʻo e uiuiʻi. ʻOku totonu ke hoko hono maʻu ha uiuiʻi ko ha meʻa fakalaumālie ʻaupito ia ki he mēmipa. Ko ha faingamālie fakafiefia mo toputapu ʻoku te maʻu, pe ʻoku maʻu ʻe he tokotaha ko ia ke ngāue ai maʻa e ʻEiki. ʻOku fakahoko eni ʻe he kau taki ʻi he anga ʻo ʻenau fakahoko e uiuiʻi. ʻOku ʻikai totonu ke nau fakahoko ʻa e ngaahi uiuiʻi ʻi ha founga ʻoku ʻikai mamalu. Taimi ko ē ʻoku ʻomai ai e taha ko ia ʻoku uiuiʻi, ko e taimi ʻoku fakahoko ai e foʻi fatongia ki ai, totonu ke ongoʻi ʻe he tokotaha ko ia ʻa e fakalaumālie pea mo e fakamoʻoniʻi hono loto naʻe uiuiʻi ia ʻe he ʻEiki, ko ia naʻe fiemaʻu. ʻIkai toe fiemaʻu ha taha kehe. ʻI he foʻi taimi ko ia ko koe naʻe fiemaʻu ke ke haʻu ʻo fua. ʻAi ke mahino ki ai, pea ne ongoʻi, pea ne fakapapauʻi ʻoku moʻoni e meʻa ʻoku ke talanoa ki ai. He naʻa ke foua mai he ngaahi founga ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻi muʻa he tohi fakahinohino. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ko hono fakasiosio. ʻOsi hono fakasiosio, ke maʻu ai ha toko ua, pe ko ha toko tolu. Pea ke toki lotua leva. ʻi ai mo e ʻaukai ʻoku ʻalu ki ai, ʻave mo e ngaahi hingoa ki he fale tapu ʻo e ʻEiki, ʻo toe fehuʻi fakapapauʻi ai ʻi he loki fakasilesitiale. Ko e niʻihi eni ko ho lelei taha eni. Tala mai ā ʻe koe, he ko e ʻulu koe ki he siasi ko eni. Ko fē ia tangata mo e fefine naʻa ke ʻosi teuteuʻi ki he fatongia ko eni. Pea taimi ko ē te ke ongoʻi ai, ʻe tala ʻe he Laumālie ia ki he tokotaha ko ia. Ko e taimi ko ē ʻalu atu ai e foʻi telefoni, ʻosi ʻilo lelei ʻe he tama ia ko ia ʻa e ʻuhinga ʻoku fai atu ai e telefoni. Ne u tala atu kimuʻa, taimi ko ē naʻa ku ʻi ai au ko e pīsope, naʻe ʻosi ʻilo ʻe au kimuʻa, māhina ʻe taha, teʻeki ke fakahoko mai e foʻi uiuiʻi ia. Taimi naʻe fehuʻi mai e palesiteni, ʻilo e ʻuhinga ki he ʻaho ʻe tangi ʻio, pīsope au. He ui ko eni ʻoku lolotonga ʻi ai he ʻaho ni, fatongia ʻi he ʻaho ni. Taimi naʻe telefoni ange ai ʻa e sekelitali lahi ʻa e siteiki, naʻa ku ʻiloʻi lelei ʻe au ʻa e foʻi fatongia ʻoku ʻamanaki ʻomai kiate au. He ko hono ʻuhinga, naʻe fou ʻa e palesiteni ʻo e siteiki he founga ko ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki. ʻA eni ʻoku akoʻi ko ē ʻe he tohi fakahinohino ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e ʻuhinga ia naʻa ne hanga ai ʻo fakapapauʻi ko au fiemaʻu ki he foʻi fatongia ko ia. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi fakahinohino. ʻOku fakamahino ʻe he saati ʻo e ngaahi uiuiʻi, ʻo e saati ʻo e tohi fakahinohino, pe ko hai te ne fakahoko ʻa e uiuiʻi takitaha. Ko e vahe naʻa ku maʻu ai e saati 30.8. Ka hili hano maʻu e fakangofua, ʻe talanoa leva ʻa e tataki ʻoku fakamafaiʻi mo e mēmipa, ke mahino pe ʻe malava ʻe he tuʻunga ʻo e mēmipa ʻo fakafaingamālieʻi ia ke ne ngāue. ʻE feinga foki ʻa e taki ke mahino kiate ia pe ʻoku moʻui taau ʻa e mēmipa mo loto fiemālie ke ngāue. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakahoko ʻi he taimi ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻa e fetalanoaʻaki. Ha? Taimi fai fetalanoaʻaki fiemaʻu ke fakamahino ki he mēmipa ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e fatongia, fēfē ho taimi, ha? ʻE faingamālie. ʻA e ngaahi meʻa kehe ko ia ʻoku ke fie ʻilo ki ai, ko e taimi eni ʻe fakahoko ai. Hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. Ko e taimi ʻoku fakahoko ai ʻe ha taki ha uiuiʻi, te ne fakamatalaʻi ʻoku haʻu ia mei he ʻEiki. He ko hono ʻuhinga, naʻe ʻosi fou e taki he ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Ngaahi fehuʻi kehekehe naʻa tau sio ki ai. Tuʻunga kehekehe ʻoku kau ki he tama pe ko e fefine. Pea fakamulituku ʻaki ʻa e lotu, mo e ʻaukai, mo e ʻave hingoa ki he temipale. Talaange ki ai, ʻoku ou fakapapauʻi atu kia koe, ko koe ʻoku fiemaʻu. He naʻa ku fai ʻa e founga naʻe tala mai ʻe he ʻEiki. Pea ʻomai e fakahinohino ʻa e Laumālie, ko koe ʻoku fiemaʻu. Pea hoko atu e lau ʻa e tohi fakahinohino. Kapau ʻe fiemaʻu te ne lava ʻo ʻoange ha taimi ki he mēmipa, ke ne fakakaukauʻi he faʻa lotu ʻa e uiuiʻi, ʻo feinga ke ne maʻu haʻane fakapapauʻi fakalaumālie. ʻE lava pē ke ʻoange ha faingamālie ki ai. ʻE Sinaua, fēfē ke u tuku atu ʻa e ʻaho ʻe tolu, pe ko e ʻaho ʻe fā, pe ko ha uike ʻe taha, ke ke ʻalu ai ʻo lotu ai. Ke ke ʻeke pea ke fehuʻi ki he ʻEiki pe ko koe ko au fiemaʻu ki he fatongia pe ʻikai. Ko e palōmesi, kapau naʻe fou e taki muʻa he ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻe talaange ʻe he ʻEiki ki he matāpule ko eni, ko koe ʻoku ou fiemaʻu ke ke fua. ʻUhinga ke haʻu ko ē tokotaha ʻoku ʻamanaki ke ne fua e fatongia, kuo ne maʻu e fakamoʻoni mo e fakapapau ko ia ʻi hono loto. Naʻe ʻikai ke fili pē ia ke pehē ko ʻenau talotalo pē pea maʻu ko koe. Pea naʻa nau, pe ʻoku maheni pē ia mo koe pea ui koe ki ai. Ka ne fakapapauʻi naʻe makatuʻunga hono uiuiʻi koe, ko e fakahā ʻe he ʻEiki, ʻe he Laumālie ki he taki, ko koe ʻa e tokotaha ʻoku ke feʻunga ʻi he taimi ko ia ke ke fua ai e fatongia ko ia. Hoko atu e lau ʻa e tohi. ʻE toe lava foki ʻe he taki ke fakamatalaʻi ʻa e taumuʻa. Fakamatalaʻi ʻa e taumuʻa, ko hono mahuʻinga, pea mo e ngaahi fatongia ʻo e uiuiʻi. Ko e taimi eni ʻoku hanga ʻe he taki ʻo akoʻi ʻa e tama ko eni ki he taumuʻa ko ia ʻo e fatongia ʻoku ʻoange ki ai. Pea mo e ngaahi fiemaʻu hono uiuiʻi, mo e ngaahi tohi tokoni mo e hā fua. Ko e taimi eni ʻoku ʻoange ai ko ē ki he tama. Hoko atu e fakamatala ʻa e tohi. Tokoniʻi ʻa e mēmipa ke meimei tokanga taha pē ki he kakai ʻe tokoni ki ai. Kapau ʻoku kaunga ki ai, ʻe ʻoange ʻe he kau taki ha lisi ʻo e kakai ko eni mei he ngaahi maʻuʻanga tokoni ko ē ki he kalake. Kapau ʻoku uiuiʻi koe ko e palesiteni Fineʻofa, ko e kakai pē ia ʻoku ke tokanga ki ai. ʻOua te ke toe haʻu koe ia ʻo ke toe tokangaʻi mai koe meʻa ʻa e kau mātuʻa, meʻa tatau pē kau palesiteni kau mātuʻa. Ko e ʻuhinga e fai fakamatala, tokangaʻi e kakai ʻoku uiuiʻi koe ke ke hoko ko e taki, pe ko e faiako ki ai. Hoko. Poupouʻi e mēmipa ke ne lotua e Laumālie ʻo e ʻEiki ki hono fakahoko ʻo hono uiuiʻi. Ko e fatongia ko e taki, ko hoʻo ako e folofola, ko hoʻo ako ho fatongia, pea ke faʻa feilaulau ʻi he lotu. Ke tokoni mai e Laumālie kia koe ʻi ho fua fatongia. Hoko atu, ʻe fakamoʻoniʻi ki he mēmipa ʻe tokoni mo tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻene ngāue faivelenga. Fakahā ki he mēmipa ʻa e tokotaha te ne akoʻi mo poupouʻi ia ʻi hono fatongia. Talaange ki he mēmipa, ko e tama ia te mo fengāueʻaki, hangē ko eni palesiteni kau mātuʻa. Ko e aleleʻanga ʻoku ʻoatu ʻe he siteiki ki ho uooti, ko ia ʻoku mo ngāue fakataha. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ko e tama ē. Ko e tama ē te ke fiemaʻu, te ne tali hoʻo fehuʻi, te ne tokoniʻi koe ia ʻa koe. Pea hoko atu e lau. Fakahā ki he mēmipa ha faʻahinga fakataha pē ʻoku totonu ke kau ki ai mo ha faʻahinga maʻuʻanga tokoni pē ʻoku ke maʻu. Faʻahinga fakataha ʻoku fiemaʻu nautolu ki ai, ke talaange ki ai. Fakataha ʻoku tuʻo ua he māhina, taimi ko e 6 pongipongi. Ko e meʻa eni ko e ngaahi toʻi tokoni kia koe ki hoʻo fakataha, te ke maʻu ia mei he ngaahi feituʻu ko eni. Totonu ke ne ʻilo ki ai e tokotaha ko ē ʻoku ʻamanaki ke ne fua fatongia. Hoko atu. Tokoniʻi ke ʻiloʻi ʻe he mēmipa ʻa e lahi ʻo e taimi ʻe fiemaʻu ki hono uiuiʻi. ʻOku fiemaʻu ke ʻiloʻi ʻe he mēmipa ʻa e faʻahinga taimi ko ē ʻoku fiemaʻu, faʻahinga taimi fiemaʻu ke mavahe mei ʻapi ki hono uiuiʻi. Totonu ke ne ʻiloʻi. Mahino ko mo talanoa eni mo e tama. Ke ne hanga ʻiloʻi fakapapauʻi ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, pea mei ai. Hoko atu. Fakamatalaʻi ha ngaahi meʻa kehe ʻoku fai ki ai ha tokanga pe ngaahi pole ʻo e uiuiʻi, pe ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e uiuiʻi. Tali ha ngaahi fehuʻi ʻa e mēmipa, taimi ʻoku ne mo talanoa, kapau ʻoku ʻosi mali e mēmipa, fakaafeʻi mai ʻe he taki ʻa e mali he taimi ʻoku fakahoko ai ʻa e uiuiʻi. Kapau ʻoku ʻosi mali ko e meʻa ʻe fiemaʻu. Hoko atu e fakamatala. Kapau ʻoku kau ʻi ha uiuiʻi ha ngāue mo e fānau pe toʻu tupu, ʻe fakamatalaʻi ʻe he taki ʻa e fiemaʻu ke fakakakato ʻe he mēmipa ʻa e ako ki hono maluʻi e fānau mo e toʻu tupu. Fai e kiʻi ako ko eni ʻi he meʻa ko ena ʻoku ʻasi atu ko ena ʻi hoʻo screen. Pea ke fakakakato ia māhina ʻe taha mei hono ui ho fatongia pea ʻoku sai e foʻi taʻu ʻe tolu, ʻa e fakafoʻou e foʻi taʻu ʻe tolu kotoa pē. Taimi ko ē ko kinautolu pē naʻa nau ngāue mo e fānau Palaimeli pea mo e toʻu tupu naʻa nau fai e ako ko eni. Pe ko e certification ko eni, pe ko e feinga certificate ko eni ke maʻu. ʻI he ʻaho ni ko e taki kotoa pē, mo e kau taki kotoa pē, tatau pē ʻoku hā e houalotu ʻoku ke taki ai. Mo e kau faiako kotoa pē, ʻe fiemaʻu ke nau hanga ʻo ʻave e kiʻi tohi, ʻa e kiʻi foʻi vitiō ko eni. Mahalo meimei 30. Pea ʻosi ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ke tali, ko hoʻo lava pē, ʻomai leva hoʻo certificate. Ke ke lava ngāue mo e toʻu tupu. Pea ko e ʻoatu certificate, ʻosi pē taʻu ʻe tolu, expire. Te ke toe foki leva fakafoʻou. ʻI he ngaahi uooti lahi, ʻoku taʻetokanga e kau taki ke nau sio ki he lipooti ko eni, tatau pē lipooti mo e siteiki. Ke ʻiloʻi ko hai ʻoku expire, fiemaʻu ke toe fai. Ko e ngaahi fiemaʻu ia ko e fatongia ko eni ʻa e siasi, ʻa e fiemaʻu ko ē ʻa e ʻEiki ki hono ngaahi fatongia ʻoku ui tautolu ki ai. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ko ē ki ai, ko e kiʻi foʻi vitiō ʻoku ʻikai ke faingataʻa ia. Pea ʻe lava pē ia kapau ʻoku ʻikai ke poto fēfē ʻa e taki ʻi he lea fakapālangi, ʻe lava pē ke tokoni hono mali pe ko ʻene fānau, ko e ka meʻa tapu. Kae kehe pē ke ne mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke ne ʻave ʻa e faki foʻi vitiō ko eni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa, ʻi heʻetau fetalanoaʻaki he ʻaho ni, ki he tefitoʻi fakakaukau ʻe tolu. ʻUluaki, naʻa tau talanoa fekauʻaki pea mo e fakafefeka ko ia hotau loto. ʻOku ne hanga he ʻulungaanga ko ia ʻo taʻofi ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia ʻa e ʻEiki kuo ne teuteuʻi maʻatautolu. Ko hono hoko e tefitoʻi fakakaukau naʻa tau talanoa ki ai. Naʻa tau talanoa ai ki he ngaahi meʻa naʻe hanga he ʻEiki ʻo kātekina ʻi heʻene ʻi māmani, ke ne maʻu mahinoʻi ʻa e faingataʻaʻia ʻoku ta ʻi ai. Pea taimi te ta tangi hake ai, ke ne hanga ʻiloʻi e faʻahinga tokoni ko ia ʻoku ta fiemaʻu. Ko e hā e lahi mo e taimi totonu e tokoni. ʻOku ou tui ko e taimi ʻoku ta faʻa palopalema ai ʻeta fetuʻutaki mo e ʻEiki. He ko hota loto ʻo tau ō ia ke ta tangi hake pē pea ʻomai leva. Ka ʻoku fai e tokoni ʻa e ʻEiki ia ʻi hono taimi tēpile pē ia ʻaʻana. ʻOku ʻikai ko ha tokoni ʻoku tau hanga ʻo fakamālohiʻi pe fakaveʻi, ka ʻoku ne fai pē ʻi heʻene taimi tēpile ʻaʻana. Ko e meʻa pē ʻa tautolu ke tau tui mo falala, kakato kiate ia, te ne fai ʻa e tokoni. Ko e fakakaukau ʻe taha naʻa tau talanoa ki ai. Pea ko e fakakaukau fakaʻosi naʻa tau talanoa ki ai, kuo pau pē ke tomuʻa uiuiʻi koe ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau takimuʻa, ʻo hangē naʻe fai kia ʻĒlone mo Mōsese, ʻo hangē ko ē naʻe fai kia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ko e Taulaʻeiki Fungani Māʻolunga. Pea hangē ko ia ʻoku fai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ta ʻalu leva ʻo sio ki he tohi fakahinohino fakalūkufua, ʻo tala mai ai ʻe he ʻEiki ʻa e founga ʻoku totonu ke ngāueʻaki hono kau taki, ke uiuiʻi ʻaki ha taha ke ngāue ʻi hono siasi. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e sio. Pea ʻosi ko ia, pea maʻu ko ē e ngaahi hingoa, pea fai leva ʻa e lotua, fai ʻa e ʻaukai mo e feilaulau, ʻave e ngaahi hingoa ki hono fale tapu. Pea ko e palōmesi ʻe tala atu ʻe he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hangē pē ha lea atu ʻa e tangata ki ho loto. Ko e tama koe ʻoku fiemaʻu ke fatongia koe. Ko e fakaʻaongaʻi pē ʻeku talanoa he taimi naʻa ku kumi ai ʻeku tokoni, he taimi naʻa ku pīsope ai. Tala hingoa, pea fakamāfanaʻi mai e loto ʻo ʻiloʻi ko e tama ia. Pea taimi ko ē te tau maʻu ai e fakamoʻoni ko ia ʻe koe mo e taki, pea ʻiloʻi ʻe he mēmipa ko e uiuiʻi ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau tuʻu ʻo fakamoʻoni, ko e pīsope ʻoku tau ʻiloʻi fakapapauʻi ko e uiuiʻi ia ʻa e ʻOtua. He naʻe fou e palesiteni ʻo e siteiki ʻi he founga ko eni ʻa e ʻEiki. Pea kapau naʻe ʻikai ke fou ia ai ʻi he founga ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi fakahinohino, ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻoku fehālaaki ʻi he ngaahi founga ʻoku tau ngāueʻaki. Kapau ʻoku tau fili ʻe tautolu e kau taki mo e kau faiako ʻi ha toe founga makehe mei he founga ko eni ʻoku talanoa ki ai e tohi fakahinohino, te u palōmesi kiate kimoutolu, heʻikai tolonga e faiako ko ia. Heʻikai ke lava e faiako ko ia ʻo fai ha tokoni lelei, tokoni fakalaumālie ki he niʻihi ʻoku ne akoʻi. Te ne taʻofi e ngaahi tāpuaki lahi mei he kāingalotu ʻoku ne hoko e faiako ki ai. Ko hono ʻuhinga naʻe ui he founga ʻa e tangata, kae ʻikai ko e founga ʻa e ʻEiki. Ko e kole ʻoku ʻomai ko ē ʻe he kau taki ʻi he ʻaho ni, ke tau fakapapauʻi ko kinautolu ʻoku ngāue e ngaahi fatongia ʻi he uōti pe ko e siteiki, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, pea naʻe fakafou mai ia ʻi hono kau taki ʻi he ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻI he ngaahi meʻa ni kotoa ʻoku tau talanoa ki ai, ʻo hangē ko e hiva naʻa tau kamata ʻaki, ʻoku tau fiemaʻu e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui ʻi he houa mo e miniti kotoa pē. Pea kapau te tau ʻoatu ʻa e feilaulau, e loto mafesifesi mo e loto māʻulalo, pea tau falala kakato kiate ia, pea ʻoua ʻe fakafefeka hotau loto, pea tau muimui he founga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ʻe fai tāpuekina kitautolu heʻetau hoko ko e mēmipa ʻa hono siasi. Pea kapau te tau hoko ko e kau tangata mo e kau fefine ʻoku tau ngāue he ngaahi lakanga fakatakimuʻa, ʻe tāpuekina ai ki he niʻihi ko ē ʻoku tau hoko ko e kau taki ki ai. Tāpuekina ai ko ē fakafoʻituitui ho fua fatongia, pea afuhia ai ho fāmili ʻi he fua fatongia ʻoku ke fai. Ko e ngaahi founga eni ʻa e ʻEiki, ko e founga eni ʻoku ne fiemaʻu ke tau ngāueʻaki, ko e fakanaua eni naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Hepelū, ki he kau Siu ko ia ʻi hono taimi. Ko e fakanaua eni ʻoku ʻomai ko ē kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Kole ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina kimoutolu ʻi he toenga e uike ni mo e uike kahaʻu, ʻi he ngaahi ngāue fakafāmili, ʻi he ngaahi ngāue ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e husepāniti mo e uaifi. Kae tautautefito ki hoʻo fua fatongia, hoʻo faivelenga ko ia mo ʻosikiavelenga ʻi hoʻo fua fatongia ʻi he siasi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.